Þemað í auglýsingunum í dag smá svona GMT og ég var GMT áðan klukkan 8 morguninn að því mér langaði að vera sæt fyrir þetta podcast og ég setti á mig COSRX augnmaskan, bleiku, sætu, skífunar og það ástæðan fyrir ég lít svona 15% sætar út í dag en ég hefði ég ekki notað það. Hvað myndið þú nota frá COSRX í GMT fyrir til dæmis áramótin? Ok, þú ert að deyja því að segja þetta. En ég myndi segja sólaverðina. Þú ert að grínast samt núna? Nei, út af því, það eru fáir sem vita að hún er ógeðslega góð primer. Ok. Og ég nota hana alltaf. Þú veist, ég hef alveg prófað að kaupa primera og eitthvað svona. En ég enda alltaf að nota hana undir alla farða af því að maður verður svo glowy. Og hún grípur líka bara allt sem fer á andlitið svo vel. Ok, ég skal taka því. Já, bara ekki kommenta á þetta nema að hafa prófað, sko. Ég held þú ætlar að segja eitthvað að því að maður verður að venda húðina fyrir flugveldunum eða eitthvað, þú veist. Nei. En ok, ég vissi ekki að hann væri góður, já, en ég vissi ekki að hann væri góður primer, þannig að ég tek þessu sem gildu. En svo mátt ekki minnast aftur á svo sólavörn. Ég vil bara allir. Það allir búnir að kaupa hana eftir þetta. Já, ok. Já, það bara sigur. En já, allan að næsta GMT hjá mér ég svo spennt að fara í everything shower fyrir áramót út af því ég gerði það ekki fyrir jól eða aðfangudag og ég var að kaupa mér núna bara áðan þá keypti ég mér skrubbin frá Tree Hut með minnir hann heitir eitthvað Minty Xmas eða eitthvað svona jólalykt þannig ég veit ekki hvernig hún lyktar en ég get gefið mig það, hún sé góð og ég mjög spennt að nota af því að ég ætla að fara í everything shower og setja með brúnkukrem sökum út af einu. Já, við erum það sem að hlusta á að alveg sína hvað hendunar eru hvítar frá það sem ég að fara að kaupa mér og núna bara þú búin að influensa mig af því að ég saknaði þess að fá Tropic Glow lyktina í lífið mitt. Ég ætla að kaupa nýja sápu shower gel og maður verður líka svo glowy. Þetta bókstaflega Tropic Glow og ég ætla að vera glowy á áramótunum. Já, og líka hana bodyljósinni frá þeim Tropic Glow. Það glansar af því. En síðan ætla ég líka að mæla með ferðasettinu frá Skin 1004, Ampule og tónerinn og bara allt settið af því að núna erum við að fara að tala um áramótin og eiginlega öll áramótin í lífinu okkar hefur við verið hjá systur hans pappa. Það hefur alltaf verið svona smá process og í 1 eða 2 skipti þá man ég eftir að við vorum að GMT þar og þá er svo snillt að vera með, þið vitið bara, bæði í sundtöskuna eða whatever, bara vera með litla túpur og líka ef eitthvað langar að pröfa þetta en er kannski ekki til í að kommitta á allt settið út af því þið verðið ekki sviknar eða svikin á þessum vörum, þannig bara ef ykkur langar að pröfa þá er ógeðslega sniðugt að byrja á ferðasettinu og líka ógeðslega gott að eiga í sundtöskuna eða eins og ég gaf Jönu þetta og hún er örugglega með það í töskunni eftir æfingar og sturtur og leiki og svona. Þannig ég mæli með Skin 1004 Centella ferðasettinu. En þú? GMT útgáfan. Ég sá eitthvað stelpu sem er förðunarfræðingur á TikTok setja á sig Pore Minimizer maskan frá Skin 1004. Hann er svona bleikur í svona stifti. Ég hef talað um hann áður. Hún sett hann á sig áður en hún byrja að mála sig. Og ég prófaði þetta daginn og þetta var geðveikt. Þú veist, þetta bara svona lokar öllu sem á að vera lokað í andlitinu, fattarðu? Þannig að húðin mín var silkimjúk þegar ég byrjaði að mála mig og já, það var bara geðveikt. Þetta er svona primerinn áður nú primar, basically. Alright. Þetta er preppið fyrir primið. Og líka náttúrulega snild fyrir áramótin eru allir þessi svona maskar bæði frá COSRX og Skin 1004, svona sheetmaskar og svona extra glam fyrir the big day. The big day. Vilt þú kynna gestinn? Sko já. Hvað getur maður sagt um þessa konu? Skilurðu? Það er ekki til orð. Allavega ekki á íslensku sem ég get notað til að lýsa henni. Þú sagðir eitthvað svipað með Helmu, sko. Og það kom bara út, glemdir að segja bara eitthvað um hana. Okay. En mér langar að segja, ég var að hugsa, þú átt margar skemmtilegar vinkonur og góða vinkonur, en þetta eru uppáhalds vinkonum þín frá mínum bæjardyrum séð.
Já, ok, það er bara verið að öðrum háranka hérna vingunum mínar. Nei, ég hef verið mest með henni. Já, þú þekkir hana mest. Ég þekki hana mest og best. Það er náttúrulega ekkert erfitt að þekkja hana, sko. Nei, en aðrar eiga alveg sjens, skilur þú veist, ef einhverjar vinkoneinar vilja koma í heimsókn til mín, skilur þá er alveg að opna dyr, skilur ef Já. vilja eitthvað klífa upp stigan hjá mér. Já, klífa upp hinn eina sanna metorðastegan. Er það eitthvað? Já, nei, ég á svo erfitt með svona einhvern orð. Ég er mjög góð í að skrifa hluti niður en að segja það uppátt er annað. Þú veist, það var alltaf að vita að hún myndi koma at some point til okkar. Án þess að vera að gefa ykkur að ranga mynd af henni, þá var þetta bara fullkomni þátturinn til að fá hana. Já, þetta er hræðilegt hjá þér alveg, sko. Ég Þú veit verður að taka... Já, byrja þú að tala og ég tek við. Ok, gesturinn okkar í dag er vinkona þín, en ég hef líka eitt stundum með henni, einn og einn. Þannig að okkur finnst hún svona fullkomin gestur, svona smá svona millivegar og milli okkar. Þetta er hún góð vinkona þín, en svona hún tengir mjög margt við það sem ég hef verið að tala við hana þig og þú hefur náttúrulega örgulega að tala við hana mig líka, alveg slatta. Og hún á líka systur. Pælingin okkar er ekki að vera með einhverja heimsfræga gesti, heldur bara svona skemmtilega aðalega úr okkar lífi. Elva, hvað langar þið að segja hana? Ég get sagt mjög margt fallegt hana eins og ég er búin að koma inn á. Auðvitað get ég sagt helling fallegt hana, sko. Hún er svona bara... Þú getur þetta ekki. Ég get ekki tala fallega fólk. Nei, hún hefur bara verið, þú veist, af því að við höfum talað það, mér var útskofað úr Keflavík, manstu, af því að ég lesa, I had to say it again, ég er að djóka, aftur, ekki verið panik. Sá dagur sem að ég fór í bæinn fyrst, í menntaskóla, að þá var þessi kona stóð með arma sína opna í dyragættum Verslunarskóla Íslands og sagði, kottið hérna stelpa, ég sé að þú ert ekki kunnug staðáttum hérna í stórborginni, ég skal passa upp á þig. Ég fyrir þetta að vera fræg í Keflavík. Já, hún sagði, kottu, ég vil líka vera fræg þannig að við skulum vera vinkonur. Ég veit ekki hvað sem, þú fælt hún sé að hlusta. Ég veit ekki hvort hún sé að hlusta á mig. Hvað, það er bara betur en að hlusta. Hún er sæt, skemmtilega, góð vinkona, fyndin, Já, en umfram allt góð manneskja. Já, bara mín hægri hönd, myndi ég segja. Já. Einhvern veginn í... Ég skil ekki hvernig hún er ekki að tala fallega um vinkonina, nei, og kynnan hennin. Nei, þú veist, málið er að ég get talað fallega, en það verður allt svo rosalega, þú veist, tilfinningamikið og þrungið og eitthvað svona, því að ég hef náttúrulega, þú veist, ég nota bara alveg svona stór orð og ég veit ekki alveg hvort það sé stemningin, skilur. Nei, getum við bara fengið hana til þess að lighten the mood annað hjá þér. Lighten the mood, ég er alveg í góðu stuði, sko. Hún er að fá símtalina. Já, heyrðu, ég er svo til að ég er bara akkurat að taka podcast akkurat núna. Ok, ekkert mál, takk fyrir það. Ég er með Elvu allavega, þannig að ég er bara góð, en takk. Hey, heyrðast bæ. Á. Þetta var nú gott svar. Ég er með Elvu, þannig ég er bara góð. Svona er þetta bara. Ég veit. Þetta var svo, þú heyrðið nokkar liti sem þú segir. Þetta var fallegt. Hún var sko struggling, ég þurfti að draga upp frá því og bara viltu gjöra svo að segja eitthvað fallegt um vikunina. Þú veist hvernig ég get verið. Svo byrjum að skrifa þetta, þá var bara ástinni lífinu mínu, maður er bara... Ég sagði það, ég get skrifa hluti, sko. Mér finnst bara óþægt að segja þetta allt upphátt. Þú er náttúrulega svo vandræðileg. Ég veit. Þannig já, ég var alveg svona að byrja að svitna, skilur svona á stöðum sem var ákveðt að vera að svitna. Hvar? Bara alls það. Ég átti ekki dæruft með að segja fallegt um mig og ég var að segja hvað þú væri fallegur, skemmtilegur, sæt og góð og allt bara það sem þú ert. Hún mun hlusta á hana þátt, þannig að hún mun alveg heyra þetta og þarfst ekki að segja þetta Já, aftur, ég veit. Ég veit ekki hvort ég muni hlusta. Ok. Ég get ekki röddina mína, sko. Ég er bara... En ég er svo ógeðslega meðvituð að þegar við vorum að taka upp þátt með gest síðast, þá talaði gesturinn mjög lítið og það var ekki henni að kenna, heldur mér og Lóðus að kenna. Þannig að ég er mjög meðvituð þetta, þú veist, to the point að ég ætla ekki að segja orð meira í þættinum. Vá. Hvernig finnst ykkur þessi? Þetta er það pönnukakan með 2. Já. Þú veist, fyrst við erum að tala um pönnukökur all the time. Já. All the time. Og þannig að mig langar að Valgerður kynni sjálf sig og ég og Lóðus ætlum ekki að segja neitt. Já. Þetta er allt í góðu. Þú veist, hvað vil ég heyra? Hvað vil ég það ég segi? Segðu bara fólkinu hver þú ert. Hver þú ert og hvernig þú þekkir okkur. Ok, þú veist, ég er Valgerður Lára og ég þekki ykkur út af því að ég var með þér í Vestló sem var svo Þú þarft geðveikt. ekki að fara beint í það. Þú mátt segja meira, þú veist, hver þú ert. Þú heitir bara Valgerður og svo þekkir okkur. Það er alveg margt þarna á milli. Það er bara svona, af hverju er ég hér? Er það ekki líka spurningin? Eða hvað? Jú, en þú veist svona, hver ertu líka, þú veist. Ég er ennþá að finna út úr því.
Samt búin að fara í reysu. Já, ég reyndi þetta var endalaust ferðalag. Þetta er endalaust verkefni að finna út úr því hver ég er. Ég er, Úr Garðabænum. já, ég er úr Garðabænum. Peningar aldrei vandamál. Pennar er aldrei vandamál. Ég er bara búin að vera að bíða eftir Já. þessu. Ég hafði ballett. Það var alltaf með þeng. Ég er ekki góð í boltaíþróttum en ég æði samt handbolta. Ég var ömurleg. Við erum að tala um það, ég æði handbolta í 3 ár og ég skoraði aldrei mark nema einu sinni og það var dæmt lína. Þetta er bara, ég var bara í handbolta fyrir berjast. Ég var alveg, svo gaman. Já, þú veist, klappstýra hefði átt að vera þeng á Já. Íslandi fyrir svona, Ég hefði alltaf verið þar, bara eitthvað, Já. En ég var alltaf í ballett alveg í ykkur 14 ár. Æði líka píanó, þú veist, en það er ekki hún sem ég er samt. En það var eitthvað í Garðabænum, algjör dúlla og dúllast og kynnast ég þér í Vestló og það var úrslega gaman og vissi ekki að ég þurfti þinn í líf mitt og here we are. þú veist, svona meira anskotans krúti. Það er ekkert mikið meira að segja. Jú, þú fórst sko, lærði viðskiptafræði, Já. fluttið til Barcelona í heilt ár. Já, ég er viðskiptafræðingur og markaðssérfræðingur Já. og Oh my god. bjó einu sinni í Barcelona, bjó einu sinni í Köpen eins og allir aðrir Íslendingar. Habla español. Un poco loco. Sí, un poco. Un poco loco. Un poco loco, sí. En já, þannig að þú kynnist Elvu. Ég er að reyna að hugsa, ég var ekkert eitthvað mikið í kringum eitthvað á Íslandi þannig, eitthvað smá, eitthvað skuttlað, eitthvað svona. Þegar þú fórst á Getur þú laust. sótt okkur á djemmi? Lóisa, þegar þú fórst á laust, hann í korter. Já, þá gerst þetta. Oh god, þegar maður þáttar Já, það var í korter, hvað, við erum að tala um kannski 2 djömmi eða eitthvað, slaka. Já, ég meina það var allan að við komum í innflutningspartí til þinn og Já, við fórum, við gáum þér innflutningsgjöf saman. já, Já, ég þannig man að eftir því. gáum þér bangsa. já. Ég mann því. Já. Og eitthvað svona fake blóm. Já, það var ömuleg gjöf. Það er til mjög góð mynd af mér og Elvu. Ég held mögulega að það sé bara eftir þetta partí að þú hafi gist hjá mér, Elva. Já, Og við tókum einhverja mynd með bangsa. já, Aha. já, ég held það. Og það var eitthvað svona eftir jam og ég man líka svo mikið, ég tók einhverja myndir að þér sko á Elvu af því að hún var með svo ógeðslega aflita hárana og hún var með topp allar ringin. Já, alveg bara brend. Já. Those were Þannig að days. hún var eitthvað, ég var myndaður eitthvað svona að setja hári upp og hún var svona ógeðslega stutt. Eftir þessu, og það er alltaf svona rauðum ból, ég mann Já, því. off the shoulder. Já, Já. Það var minn bólur, sko. Já, sérst, þema þáttarins er svona jam og áramót og svona. til ég, ég er En- svo til í þetta. Það ekki. Jú, svo Ef við peppuð. bara demba okkur í umræðumni eða? Já, byrjum þetta. Byrjum þetta shit. Ef við ekki bara byrja bara beint í gamlás. Tjáum ekki allir þá. Jú, Svona í heimapartjum. Við hefum alltaf verið á gamlás hjá systrans pappa í Reykjavík. Þannig að maður var alltaf svona, var alltaf svona þægilegt að vera komin í bæinn og svona að reyna að line up eða gista ég valgeri bara eftir. Eitthvað svona. Já. Ég er samt alveg svona smá vesena því að þú veist, ég myndi aldrei vilja drekka eitthvað fyrir fram fjölskylduna. Þannig að það var alltaf smá svona eitthvað laumupúkast eitthvað. já, einmitt, svona til að byrja með. Já. Já. If we go way back. If you go way back. Já, bara svona fyrsta, einmitt, djammið. Ég til dæmis sem aldrei að lögum með mínum fóröldum af því að ég er svo ultra hreinskilin og bara segi, bara oversera, bara þú veist þannig að það var bara eitthvað, ég er að hugsa að drekka og bara pabbi blandar drikk fyrir mig. Við erum að tala um það og það var bara allt yfir borðinu. Þetta er staðan. Já. Bara pabbi, faðir, blandaði Malibu í ananasdrykk. 1, 2 og 10. Bara, Já, ég veit ekki alveg hvernig það hefur tekið í það hjá okkur, sko. Ég man, Nei. þú veist, ég held að ég hef alveg verið orðin 20 og ekki meira þegar ég, þú veist, mætti með reykjavodka á áramótin og manst eftir þessu alveg. Afi var bara, hvað meinar það að setja að drekka við? Já, ég man ekki, sko. Oh my god, það er náttúrulega ekki hægt að vera með podcast með þér og þú manst ekki neitt. Ég man ekki neitt, sko. Ég literally man ekki neitt. Ég man eftir að áramótin urðu ekki eitthvað svona jam fyrir mér fyrir en ég byrjaði í Vestló. Af því að manst ekki, það voru voru það öll árin sem vorum í Vestló, þess að var eitthvað Vestló partí. Árgangurinn okkar var með þetta. já, býtu, það var eitthvað. Ég man ekki hvort við höfum farið í allt. Við fórum allan, Fórum eitt tímann. já, Mm þá var bara árgangurinn okkar búin að slá til í partí í ykkur hesthúsi, er það ekki? Alveg rétt, ég var að gleyma þessu. Já, Já, bara eitthvað lengst í raskati, það var ekkert aðralega erfitt að fá að fara þangað. já, en ekki fyrir mig út af því að ég var ekki byrjað að drekka Já. og þetta var í Norlingaholti og ég er alltaf í Árbænum á Gamlar. Það var ræðilegur staður. Sorry. En ég man að ég var bara, Ekki sjáta á þetta Norlingaholt. Ekki, bara þetta er ekki sett á það. nei, en
þá var ég svona ó, fólk alveg þú veist, það alveg þeng að hitta einhvern annan á gamlás, af því að maður var alltaf bara með fjölskyldinu sinni, þú veist, maður var eitthvað svo þú veist, og áramótin snerust lengi fyrir mér bara að skjóta flugeldum, skilur örugglega miklu lengur en það átt að gera það, sko. Keflavíkur dúllan. Já. Shit, gott sett. En líka, þú veist, að því í fjölskyldun okkar þá var alltaf bara svona einn frend okkar sem var eitthvað svona að fara að djamma og hann var líka bara svona djammarinn í fjölskyldunni. Djamfrændi. Ekki að láta hann líta eitthvað illa út og það hann alveg mjög helst eftir einstaklingur en það var alltaf bara svona, hann var eini sem að fór úr partíinu eitthvað snemma. Já, ég var líka alveg bara svona í mann eftir því ég var fyrst skipti að fara, þú veist, hitta Vestlópartí en það var eitthvað skipti sem að við vorum að hittast. Bara einhverju tjölli. Nei, mannst ekki, við fórum það til mynd af okkur í baðinu. Já, það var heimapartí. Já, ég man að það var fyrsta skipti sem ég var að fara eitthvað. Það? Og ég alveg svona var að mana mig uppi að spurja mamma og pappa, ég var orðinu 19 ára. Já. Og ég alveg svona, ok, þú getur þetta. Þessi mynd hangir upp á ískampnum mínum að okkur í þessu baðkari. Ég er að reyna að muna, ég sótti ykkur einhvern tíma en það kannski hefur ekki verið áramótum, mér fannst það bara að vera eitthvað svona þannig. Já. Ég var alltaf líka einhver staðar og mér finnst svona eins og þú veist, það hafi verið eitthvað svona allir að gera eitthvað þannig að mér fannst þess að vera áramótin. En varst þú að keyra? Já. Varstu ólétt? Nei, málum með mig Valgerður, ég drekk bara ekkert alltaf, sko. Emitt. Þú veist, ég hef alveg tekið svona skorpur en ég hef ekkert svona klokkað inn eitthvað það mörg djam en þegar ég fer að djamma þá bara, þú veist, all in. En þú, Elva, hefur þú eitthvað verið að fara yfir strikið, eitthvað svona að gelta á menn eða aðra? Er það bara á línni hjá þér? Hann bara fer eftir hvernig þú spyrir, sko. Þú bara gerir þetta á Petisen? Já, ég bara gera það sem ég vil gera og mér finnst það aldrei yfir línuna en öðrum finnst það, svona eins og þér og Telmi og svona. Valgerður, vilt þú eitthvað tjáði þetta mál? Petisen-málið? Nú finnst þér þetta svona ræðilega vandræðilegt eins og Telmi og Lóis. Nei, mér fannst þetta svo ógeðslega fyndið og þetta var svo gaman og ég horfi svo ofta á þetta vídeo að þetta er svo fyndið. Valgerður er sérst manneskjan sem er að þrífa hendurnar í vaskinum og vídeóinu. Já. Hreinlæti númer 1, 2 og 5. Ég er bara hérna drifðu þig að öskra á mannin, núna, öskraðan. Já. Hvetja hana til þess, ég var í alveg að hvetja hana til þess að gera það. Það er líka að vita, þú veist, þú varst að hvetja minn til þess, þú ert á klóstinu og það heyrist þér, ok, förum, eitthvað, nei, þú segir eitthvað svona, opnaði hurðina. Við erum náttúrulega allir að pissa og líka spjalla, þetta tók sinn tíma, ég veit það alveg, en ég er seinust til þess að pissa og ég set hana, pissa, og svo er bara bam, bam, bam verið að banka og þú ert eitthvað, ég er bara að öskra, ég er bara, öskra, gera, gera. Sko, upplifun mín á þessu myndbandi er algjörlega litið að því að Elva sendir þetta bara cold turkey á tjatti þegar ég og hún og Gunnar frændi erum eitthvað að ræða það, þú veist, hönnunin á logoinu og eitthvað, bara algjörlega ekkert backstory, þannig þegar ég horfi fyrst á þetta þá er ég bara, hvað er konan að gera? Þú veist, það var ekkert eitthvað svona að það hafi verið að banka eitthvað mikið, þú veist, það var ekki einu svona inn í söguna og hann hafi bankað, þannig ég held bara að upp úr þurru hafa hann bara gert þetta, skilur. Þannig ég skildi ekki neitt, þannig, þú veist, ég skildi alltaf meira og meira eftir því sem meira við ræðum þetta, en það eru búin að ræða þetta svolítið átt í þessu hlaði. Já, þetta er svona rauður þráður í podcastinu. Já, podcastið er þetta atvik. Já, í rauninni. Og þessi þáttur er bara svona, ætlum við ekki bara að kryfja djam svona sögun okkar og svo kannski bara hættu við líka að tala um eitthvað áfengi og því að það er svona djók. Það er bannað. Oh my god, það er bannað. Hvað er bannað? Ég og áfengi eigum enga samleið. Nei, ok, ég er að grínast. Nei, ég meina þú veist, Elva er ekkert eina sem hefur látið fólk fá orðið í eyra á djamminu, þú veist, þannig að þetta er bara að gerist, þetta bara fylgir þessu. Já. Valgerður á sína sögur líka, sko. Já, en ég var kannski ekki öskrandi en svona, ef manni fannst eitthvað þá fæk fólk að heyra það. Ég get alveg knúsað þig, Valgerður. Það er bara saga sem við höfum ekki tala um hér, annars verðum við kæraðar. Við skulum ekki tvara í það. Nei, það var bara hent, þetta var bara eitthvað svona confrontation á jamminu og það var hent í okkur einhverjum greinum úr varandi hegningarlög og eitthvað svona og við bara, við erum bara að reyna að rífast hérna við aðeins. Oh my god, ég hef heist þess að sögu. Já. Þetta mál verður farið í seinna? Já, ef það verður eitthvað tíma. Ég efast það. Já. Stórlega, held að verður bara að dansa í kringum þetta. Já. Eða hvað? Þú veist, ég myndi alveg þóra að tala um þetta, skilur, en ég veit að það eru aðeinslega shaking in their boots að vita til þess. Og þá er eins og why not? þá er rifið upp hérna
Hegningalögin, hegningalögin, sko. orð gegn orði. Já, Já. emmitt. Svo er það. Já, þú ert... Sko, er eitthvað meira að segja áramótin, skilur þú veist, jú, það er alveg, mér langar kannski að ræða hvort er betra að fara í gott partí, eða veist, að gefa partísjans versus að fara niður í bæ. Þú veist, hafið eitthvað mikið verið að fara niður í bæ? Ég er ekki bærin algjörð no-no. Sko, ég hef bara aldrei pröfað það. Nei, ekki heldur. Þannig að ég Ok. bara veit það ekki, ég hef bara aldrei náð því. Maður fer bara eitthvað í eitthvað partí og klukkan er alltaf gett margt þegar maður mætir í partí og fólk er bara eitthvað þar og allir eru eitthvað mökkaðir, allavega í þeim partí sem ég hef farið í. Og svo fer fólk bara heim og vanalega er þetta bara eitthvað svona, já, áramótin voru alveg næs, þetta var bara fínt partí, en þetta er aldrei besta djammið á árinu. Nei, aldrei. Þú veist, þetta er í rauninni alltaf bara eitthvað svona, já, það var alveg fínt. Ég hefði sem getað sleppt þessu, Já. í rauninni. Er það? Já. Ég hef alveg átt allavega svona, þú veist, ég hef farið í partí einu sinni og ég veit ekki alveg, þú veist, allavega svona fyrsta áramótapartí sem ég fór í, það voru bara eitthvað geðauka víbrur og partíið var bara til 7 eða eitthvað skilur bara í morgunin og það var bara svona ógeðslega wholesome, svona vinahópur sem að gekk í gegnum ógeðslega mikið á, þú veist, árinu áður, þannig að þetta var alveg svona, já, þú veist, þetta var eitthvað svona ógeðslega gott partí og enginn fór eitthvað yfir striki og samt bara svona, og líka góð partí er svo góð þegar það helst bara svona hópurinn sem að þekkist vel, skilur, bara eins og þegar þið eru með ykkar vinahóp, skilur, og enginn eitthvað svona út fyrir vinahópin eða, þú veist, það var bara svona góður hópur á góðum stað og það bara einhvern veginn vildi enginn var heim, sko, og enginn eitthvað allt of mökkaður mitt eða eitthvað svona. Já. Þannig ég hef alveg átt góða reynslu á áramótapartíi, en ég hef líka einu sinni farið niður í bæ og það er bara, þú veist, það er bara allt og margir niður í bæ. Já, ég hef einmitt heyrst að það er yfirleitt bara svona allir túristarnir Já. niður í bæ, þú veist, af því Já. þau eru bara eitthvað kannski að borða út og borða á veitingastað eða á hótelinu eða eitthvað og svo eru þau bara niður í bæ. Já. Já. Ég er samt alveg sammálega sem þú veist sæðvalgjörur með partíin, þú veist, jú, þau eru, þú veist, við förum öll partíin sem að ég hef farið í eru yfirleitt partíin sem að þú ert í líka og þetta er allt svona bestu vinnur okkar eða fólk sem við þekkjum mjög vel, en þetta er samt aldrei, þú veist, maður er ekki bara eitthvað svona hvað það er gaman hérna, þú veist, það er bara svona, mér finnst eins og það er eitthvað svona, eins og núna er áramótin að koma, þau eru bara á morgun þegar þátturinn kemur út, Já. og það er svona, maður er bara svona, já, þetta er ég að fara að drekka, skilur Alveg. þú veist, maður er bara að fara, þú veist, þetta er bara partí, skilur en svo er maður bara eitthvað svona býtu, þú veist, En hvað svo? já, en þú veist, ég er bara eitthvað svona Já. ef maður er ekki að fara í partí, ég veit ekki, svo er þetta líka við ræðum það líka bara eftir svona áfengisdæmi, oft bara eitthvað svona áfengi jamt og djam, en sem maður geti ekki drukkið áfengi á þess að bara mökka sig, þú veist, það er líka eitthvað svona ég hef alltaf verið eitthvað svona, fyrir mér er þetta alltaf svona einhver voða ákvörðun að taka að ég ætla að drekka af því það þýðir þá að ég sé bara að fara að vera full Já. eins og ég get ekki drukkið ok, ég á ekki vandamál að stríða, ég er að reyna að útskýrta þannig að þú veist, það er svona all or nothing mentality hjá mér varðandi það að drekka Ekki bara með að drekka, þú ert bara all or nothing með allt í lífinu og þá tekur þetta á ég að drekka eða ekki á það stig líka. Já. Þannig að þetta bara Já. fylgir þér að vera þér, held ég, sko. já, Þér að vera þér. Þér að vera þér, fylgir bara þér. Bara, þú ert bara að vera þú. já. það er rétt En Það já, lætur mig svona líka- já. áður en við höldum áfram þá, þú veist, ég allan að myndi ekki lýsa mér sem miklum djammara af því að eins og ég, þú veist, og þessi þáttur minn aldrei koma vel út fyrir mig af því að þú veist, það er alveg til alls konar sögur og svona my best of djömm eru náttúrulega bara rosaleg og þú veist, ég skal bara segja það strax að þú veist, ég drekk mjög sjaldan og ef ég er í tilfinningarlegu uppnámi, segjum bara þú veist, nýhætt með einhverjum með eitthvað svona og ef ég fæ mér 2 glös þá er ég bara kortir í blackout þú veist, og ég er bara búin að læra það að þú veist, ég get ekki drukkið nema ég sé bara upp á 10 og það er ógeðslega skrítið og erfitt að útskýra en bara svona, þannig að þú veist, þegar maður er einhverja svona, taka einhverja skorpur þú veist, ég læri það bara mjög fljótt bara, ok, þetta er ekki, þú veist, að ganga fyrir mig, skiluru og ég vil bara áður en við höldum áfram að ég mæli eiginlega ekkert með áfengisdrykkju og maðurinn minn hefur aldrei drukkið og ég drekk mjög sjaldan og bara, en þátturinn í dag er ég að tala um svona, já, mögulega svona best of, worst of, ef þið getið litið á hvernig sem er, en vil bara ekki að fólk taki eitthvað frá því að ég sé að tala um bara eitthvað að þetta sé snilt, heldur eru bara, mér langar bara svona að fara yfir mína sögu. In a way.
Og í kjölfara þessu þá langar mig að skála hérna Skálumesskan. með Valgerði. Ó, Af því að En við... ég var að hugsa líka, þú veist, mín svona skorpa var, ætlaði ekki verið 2017, svona, mitt svona, eitthvað svo leiðis, ég held Var að, það 2017? 2016-17. Jú, var svona 2016-17. ég meina, hvenær byrjaði þú að drekka? Ég var með hana í bústanum og byrjaði að drekka. Já. Ég man ekkert hvað. Ég byrjaði að drekka á undan þér. Já, ég var langseinust að ykkur að byrja að Já, drekka. ég var samt sein líka, þannig séð. En getur við samt talað um það, Elva, þegar þú varst yngri, þá ætlaðir sko aldrei að drekka og Já, þú talaðir voru svo ekki mikið um allir það ætlaðir aldrei að drekka. Já, ég líka. Já. Ég byrjaði að senda því og bara eitthvað, mest fullt fólk ógislegt. Já, Mér finnst þetta ógislegt leið. Ég var þannig, þú veist, þegar ég var í grunnskóla þá voru bestu vinkonur mínar ári eldri en ég. Þannig að þegar ég var í 10. bekk þá voru, þú veist, vinkonur mínar komnar í FS, já, menntaskóla. Og þær voru bara náttúrulega mökkaðar á busaballinu sem er bara fyrsta mánuðin Já. í menntaskóla og þar var ég bara nýkomin í 10. bekk, bara þurfti bara að eiga moment með sjálfur mér í speglinum, bara, já, nú ert þú hætt að vera vinkona þeirra, þær eru byrjað að drekka. Við eigum ekki samleili. Já, þetta var alveg bara svona, já, þú veist, svona alltaf, og þú veist, og ég átti alveg moment, skilurðu, þar sem að ég var bara, oh my god, og svo náttúrulega voru þær að taka í vörun á jamminu og ég var bara, guð mig góður, bara, hér eru vinkonur mínar farnar. Bara good girls Og gone já, bad. literally. Og ég bara, já, nú þarf ég að fara að googla símanúmer í meðferð og eitthvað svona fyrir vinkonum mínar. Þú veist, þetta er náttúrulega allt eðlilegt. Vogur. Já, vogur, ég er með 2 gesti fyrir ykkur. Á bylista strax. Já. Nei, þú veist, að því að maður var bara, þú veist, það var allt miklu meira og erfiðara fyrir manni þegar ég var yngri, skilur. Þú veist, þegar ég var yngri líka þá ætlaði ég að vera flutt út og kom með börn og mann þegar ég var orðin 25 ára. Að Hvað vera, erum við að gera? núna er ég orðin 28 ára og ég er með konu, skilur. Já. Þú veist, Plot twist. Guð minn Plot twist. almáttur. hluti geta Vá. gest. Já, ég bara, það er eitthvað svo, mér er svo minnistætt eitthvað að þú ætlaðir aldrei að drekka og þú talar eitthvað svo. Já, ég var samt alveg líka ennþá hann því ég var í Vestló, þú veist, fyrsta árið, busa árið. Já, en varst þú ekki líka búin að gefa eitthvað loforð? Jú, ég var búin að gefa lofórð til afa að ég myndi ekki drekka. Þannig loforð setja svona í manni. Já. Og þá skiljanlega verður maður svona aðeins. Þetta var lofórð til afa sem er ekki með okkur lengur. Þetta var svona samtal sem að ég, þú veist hvað, ég var svona 9 ára Já, og hann eitthvað svona lofaði mér aldrei að drekka eða eitthvað. Og ég bara, já. emmett. Og það satt bara í mér, bara í mörg Já. ár, bara ég lofaði afa mínum að drekka ekki. Þannig að ég átti ógeðslega erfitt með að byrja að drekka. Ég var eitthvað svona, ok, ég set mér það markmið, bara eitthvað svona, ég byrja að drekka því 20. Af því þá er mér aldur til. Og svo var maður svona búin að prófa einu sinni, 2, 3 áður en maður var 20 en aldrei samt. Maður varð aldrei fullur, maður held það kannski. Maður held að svo var maður fullur, þá var maður, og ég var ekki full þarna, þetta fyndi, en ég man samt eftir þessu spjalli, því að við áttum þetta spjall saman, ég og þú, áður en að þú, þið fannst að vera smá ránt, en ég, þú veist, ég svo eitthvað svona púki og öxlir en eitthvað, en þið langar það, og við ætlum bara að hafa gaman, það var allt í lagi, eitthvað. Já, það var slæma áhrif á. Já, og kannski hafði ég slæm áhrif, en ég var alltaf með þér, Já. þannig ég verð ekkert eitthvað skilja eftir og, Já, ég myndi líka bara aldrei gera neitt sem ég myndi ekki vilja gera. nei, Þú veist, mér langaði þetta alveg. emmett. Þegar við vorum ekkert í þannig vinahóp eins og við værum eitthvað að fara að fara yfir strikið. Nei. Æðust, við vorum bara eitthvað upp í bústa eitthvað að gera mojito þú veist, þetta var bara eitthvað Já. þannig. Veitu, ég- hvenær byrjar þá að drekka? Eða þið, bara báðar? Þú veist, ég byrja að drekka svona 19-20 ára. Þú veist, á því bili. Bara í síðast árin í Vestló? Ég var ekki full á neinu vestlóballi fyrir á síðast árunum mínu, sko. Já, emitt. Ég byrjaði held ég eftir annað ári eða á öðru ári. Já, maður náttúrulega þurfti alltaf að blása á fyrsta ári, sko. Já, Maður gat bara ekki, þú veist, var hægt að vera fullur og blása. nei, eða þú veist, jú, þá varstu bara ekki komið inn á balli. Eða þú varst busi, En þú held veist, ég. voru krakkar að nota eitthvað feik skilríki að komast inn á böll? Nei, það held ég ekki. Nei, ég veit ekki hvernig Nei, það þetta voru allt allavega hjá mér kennaralegir. þá voru sumir að smygla inn á balli. Já. Þú veist, að drekka sig inn á balli. Já, emitt. Úff, maður gerði það einu sinni. Emitt, sko. Já, já. En já, ég byrja að drekka sumarið eftir busa árið. Já, Þannig, þú veist- fyrir annað ár. Já, er ég ekki þá, ég held ég að vera rétt fyrir 18 ára ámæli mitt, eitthvað svo leis, verðum ekki 18, Jú, jú, ég held Jú. að. Nei, sumarið fyrir, þú er 17 ára, sumarið fyrir annað ár. nei, þú 17 að byrja að rýma svona.
Ertu ekki á bílpróf þá? Ertu 16 ára? Ég fekk bílpróf á önn nummer 2. Alveg rétt. Maður er 16 ára þegar maður byrjar í menntaskóla, sko. Man ég nú eftir því. Já. og ég er of svoðin til þess að reikna þetta út en ég er allan orðin 17 ára, ég veit það þegar ég byrja að Það drekka. passar alveg að þú hafi þá byrjað að drekka sumarið þegar þú varst 17 ára. Það er sumarið fyrir Já. annað ár. Okay. En ég var samt ógeðslega sein með að við, þú veist, ég fer í Vestló og er með fullt af krökkum úr, þú veist, Hagaskóla og hvað heitir það, hverfiskólinn í Vestló og hvað Réttó Já. og þar voru bara allir byrjað að drekka, þú veist, 8. 9. bekk eða eitthvað. Já, það er eitthvað voðalega normal Og- þar. Já, allavega hana 2010 þegar ég byrja en ég er ekki eitthvað að seita það, ég er bara að tala um að þú veist, mér fannst ég vera að byrja ógeðslega seint og líka því að vinkonum mínar sama með 11, þú veist, ég bestu vinkonum mínar allar, þú veist, ég er vinna á með 3 stelpum sem eru 1 ára eldri en ég, þannig að mér fannst ég vera að býða ógeðslega lengi og alltaf þegar ég lítið baka þá var ég bara svona, ég er alveg bara var ég bara 17, mér fannst ég vera ógeðslega sein en 17 ljómar ógeðslega ung, skilur Já, einmitt. en ég var alveg ógeðslega lengi bara eitthvað svona edru og svona valla mér fannst ég vera bara eitthvað svona, ég má ekki vera hérna þú veist, mér fannst ég ekki vera þú veist, ég var að fara í partí sem allir eru að drekka og ég bara við mig góður og mamma og pabbi myndi frétta af þessu þú veist, eitthvað svona Einmitt. en síðan sko fyrsta skipti sem ég drekk þá er ég heima þú veist, gisti hjá, ég man ekki þú veist, hvort við gistum í bænum eitthvað með vinnum okkar og eitthvað svona, að því vorum alltaf í svona stórum vinnahópum með alla stelpunar úr Keflavík en við gistum stundum hjá vinnum okkar í Kópavogi og eitthvað svona áhersla á vinnum en síðan þú veist, þetta er bókstaflega fyrsta skipti sem ég drekk og ég þú veist, kem heim og ég er bara úlingur og ég var ekki eitthvað þunn en ég ligg bara eitthvað á sófanum og kærasta frænda míns segir þú veist, þau eru eitthvað í heimsókn eitthvað randomli og hún alveg djöfull eftir þunn Lovísa og þú veist, þetta hefði geta verið hvaða laugardag sem er og ég sofnað á sófanum eða eitthvað en ég var náttúrulega svo ógeðslega vandræðaleg þegar hún segir þetta af því að þetta var, þú veist, í fyrsta skipti sem ég var að drekka að ég var bara oh my god, bara lífið mitt er búið þú veist, mamma og pabbi veit þetta núna og ég veit ekki hvað gerist næst Og vissuðu ekki að þú hefði verið að drekka? Nei, Elva, Sorry. sko nei, bara ég hef aldrei getað sagt þeim þú veist, það er bara svona, mamma og pabbi er bara gamlu skólinn skiluru, veit ekki hvort ég var nokkuð tímann sagt þeim eitthvað þannig, skiluru ég man ekki nákvæmlega hvernig það var, sko Nei. en ég var allan þarna bara eitthvað nei, ég er ekki þunn það var heldur ekkert eitthvað þunn ég var bara eitthvað þreytt og ég held að kannski drukkið 3 brísar eða eitthvað kvöldi aður en þú veist, þetta var eitthvað svo fyndið og svo típist einhvern veginn fyrir lífið mitt það var bara eitthvað called out í fyrsta skiptið eftir ég var að drekka en samt, þú veist, hefði þetta alveg geta verið bara hvað annar dagur og bara því að þessi kærasta frænda mín sem er svolítið fyndin típa var bara að stríða mér þú veist, ég held að hún hafi ekki einu svona haldið að ég væri þunn heldur bara eitthvað svona aðeins að skjóta eitthvað fíblast þannig ég var bara svona, oh my god Já, ég var mjög spennt fyrir því að þegar við vorum að byrja að drekka, þegar ég byrjaði að drekka þá var alltaf eitthvað svona oh my god, þú átt bara 1 ár inni núna þess að þú verður ekki þunn af því að þú veist, fólk tala alltaf að það varði ekki þunn svona fyrsta árið sem það var að drekka og ég bara eitthvað sick, skilur sick mót ég er ekki að fara að vera þunn núna bara og meðan alla vingunar mín er hauga þunnar af því að þær eru búin að vera að drekka í 2-3 ár og ég er bara nýbyrjuð Sæk. Ég hef aldrei drukkið án þess að upplifa mig hafa orðið fyrir lest þegar ég vakna daginn eftir, sko. Þú ert alveg cursed. Ég er cursed, sko. Þú veist, við erum að tala um það að ég hef nokkru sinni verið bara með neyðarlínuna í reddi í símanum af því ég er bara someone sedate me, sko. Þú veist, ég er alveg þar bara. En það er það sem ég skil ekki að því að þú verður svo ógeðslega þunn, hvernig nennur að djamma svona oft, ég bara fatta það ekki. Núna mun hún hætta, hún þarf bara að vera þunn. Ég er að horfa á þig alveg, já. Sko það stoppa mig alveg, þú veist, meir en fjölskylda mín heldur og því að eina sem fjölskylda mín veit er bara, já, ég er bara að fara á jammið eða eitthvað með vinkonum mínum eða eitthvað. Já. En ég er samt alveg... Þetta er oft umræða hjá okkur. Já, ég er stundum bara eitthvað svona, fokk, ég er að fara að vera svo þunn á morgun og bla bla, þú veist, og bara eins og á Primavera, ég fór alltaf á undan stelpunum heim bara því að ég var svo fokking meðvituð að ég myndi vera bara rúmlíkjandi ef ég myndi vera jafn lengi og þið að, sko. Bara þú þekkir sjálfa og það er bara stig á þig. En ég nefnilega, út að ég var að segja, þú veist, ég hef eftir að koma út eins og ég hafi alltaf verið bara eitthvað alveg að fara í úrstrekið. Út að ég var alveg náttúrulega orðið meira þunn með aldrinum eins og gengur gerist og sérstaklega þegar maður er eitthvað svona sulla alls konar víni í einhverjum svona brúðkaupum eða eitthvað svona. En ég bara,
það er nóg ástæða fyrir mig, skilur. Ég er búin að drekka örugglega meðaltali svona einu svona ári síðustu, örugglega bara 7 ár síðan ég varð mamma, sko. Þú veist, ég er bara örugglega ekki búin að ná, sko, 6 skiptum í þessi 7 ár, sko. Þannig að þú ert bara svona, mér finnst þetta aldrei þess virði og líka því að alveg eins krins og er að segja það, að þú veist, ég næ yfirleitt alveg að skemmta mér ef ég er góður að vinna hópi, skiluru, þú veist, nógu vel, en samt bara svona, þú veist, alltaf í lagi að fá sér kannski 1-2, en svo er ég alltaf bara, af hverju er maður að þessu, skiluru, ég er allavega komin þangað, maður er gamall og boring, skiluru. Já, þú veist, ekki samt eitthvað gamall og boring, þetta er bara meira svona að þingan er þennum svo rosalega að maður verður bara að velja og hafna moments til þess að ætla eitthvað bara all in í hlutina. Út af því að þú veist, eins gaman og er að djamma og vera eitthvað svona algjör stuði og vera eitthvað að drekka smá og eitthvað, en að líða illa daginn eftir er bara, það er ömulegasta tilfinning í heimi, held ég. Já. Það er bara, þú veist, maður fer bara eitthvað svo langt niður andlega og þú veist, ef maður verður svona þunnur þá er maður bara, þetta er hræðilegu dagur, þannig að þá er mitt ég líka farin að velja bara og hafna bara, þú veist, vil ég samt fara eitthvað að drekka gett mikið í ykkur ammali sem ég þekki það marga. Í þau skipti sem ég drekk í dag, þá er það með ykkur. Já, same. Ég drekk ekki í, þú veist, neinum veislum eða afmælum eða neitt, skiluru, ef að ég er ekki með ykkur, skiluru. Það er reyndar svolítið ég byrja að drekka meira núna eftir í körfu. Þú veist, það er líka ógeðslega fyndi konsept að það er ógeðslega bara eitthvað svona eins og þessi eitthvað sama sem Svona móralst. Já, en þú veist, já, móralst, en líka bara þessi eitthvað svona sama sem merkja á milli þess að vera, þú veist, í íþróttum og vera ekki að drekka. Þú veist, það er ég var náttúrulega á svipuðum tíma og ég fyrir, eða þú veist, bara basically á saman tíma og ég byrja í Vestló, þá byrja ég í meistaraflokki líka og það var miklu meiri pressa á mér í meistaraflokki að byrja að drekka heldur en í Vestló. Þú veist, þar eru eldri gellur bara að fáðu þér 1 bjór, að fáðu þér 1 skot eitthvað svo bla bla og maður er eitthvað þú veist, 16 ára, nei, ég er ekki byrjað að drekka eitthvað, takk bara 1, skilur, það var miklu meiri svona pressa þar, skilur, þannig að mér finnst alveg fyndi þegar að fólk notar íþróttir sem einhver ástæða af hverju það er ekki að drekka, ég er svona, ok, þú veist, þá ertu, you have a tough skin, skilur, allan að mín reynsla er þannig að það hefur verið miklu meiri pressa í íþróttum, kannski í meistaraflokki, frekar en eitthvað í einhverjum bumbubolta eða eitthvað. Ég fór fyrst niður í bæ eftir held ég einhver bikarmeistaratitil, skiluru, og þá er mitt bara eitthvað, þið fáið lána skilríkin hjá okkur, skiluru, eitthvað svona, og bara eitthvað, við rættum ykkur inn, en þið megið svo ekki fóra saman tíma við inn og þið verðum söm skilríki og bara eitthvað svona, allt þetta, skiluru, og svo bara eitthvað, og einmitt bara eitthvað stjórnin að kaupa drikki, að skræja drikki og eitthvað svona, og það er bara allir að fara saman og ef maður fyrir ekki með, þá er maður ekki með liðinu og bara svona, ok, þú veist, í hvort fótinu það standa, skiluru. Já. En það er samt gaman í dag, þegar maður er með aldur og þú veist, við erum að halda eitthvað bjórkvöld og eitthvað svona. Já, líka þetta var alveg gaman, þú veist, og þetta hefði maður ekkit endilega vilja missa eitthvað af þessu með liðinu, skilur, og vera eitthvað bara eitthvað, já, næstu æfingu bara eitthvað, já, ég fór bara heim, allir hinn er eitthvað, þú veist, saman er í bæ, eitthvað, skilur. Já. En svo er líka típur, af því að þetta minnir mig bara á eina típur sem var í körfubolta, sem að bíða ógeðslega lengi með að byrja að drekka og eru síðan smá svona taktlausir að byrja kannski að drekka rúmlega 20, kannist þið eitthvað við svoleiðis? Já, bara fólk sem breytist algjörlega karakter þegar það drekkur, þú meina það? Já, eða þú veist að fólk sem kannski tekur þetta ekki út þegar allir er að taka þetta út og byrja síðan að drekka og það eru allir sem kunna að drekka og það er bara ógeðslega mikið vesina sem er nýbyrjar að drekka. Það er svolítið erfitt, sko. Já. Þannig að svona kostur og gallar með að býða eitthvað, skilur, ég er ekki að reyna að tala fólk af því að, veist, ekki að byrja að drekka, skilur, en samt svona byrja sem fyrst, það er miklu betra að reyna að vera svona ekstra meðvitaður, skilur, og vera bara svona, ok, muna samt að maður er 20, ekki 16 þegar maður er að byrja eitthvað svona að drekka, skilur. En mér þakkar sér má svona, þá getur maður kent vinkonunum þú veist, ef þessi manneski er ekki þá vinkonur þurfa að grípa inn í. Já. Og vera bara, halló. Okay. Já. Allir það hafi ekki verið ég fyrir ykkur. Þú varst nú aldrei eitthvað hræðileg. Jú, grátandi hana. Varst ekki því að ég fór að gráta í útskottsferðinni. Fóru ekki allir eitthvað grænni? Fyrsta kvöldi var ég bara út af því að þú varst að drekka? Nei. Já, ég var að drekka í útskottsferðinni og ég var eitthvað svona Æ, man eftir því núna. Og þið fóru allar með mig og herrbyggi. Já, þetta. Og ég nefnilega, þú veist, með mömmu allar saman. Alveg rétt. Svo þegar þú segir þetta og Lóis að þú ert líka að tala um aðan að þú varst eitthvað svona, ef maður er að drekka og maður er ekki alveg nógu góð steiti, svona sjálfur, svona andlegu steiti,
þú veist, það er náttúrulega bara worst að vera að gráta á tjamminu. Þú veist, sorry, það Já. er bara eitthvað svona umræði sem við þurfum að taka því að ég sjálf áðalið til að fara í eitthvað svona að rífast gýr. Stundum er þess eitthvað fer ég eitthvað svona við vinkonu mínar sem er eitthvað, þær kalla mig Russian spy þegar ég geri það. En það að gráta á tjamminu út af vanlegan í hjartanu, þá þarf maður að fara heim. Já. Bara, Já, ég held að ég hef aldrei verið að gráta þannig á djamminu en ég verð svo svona emotional. Þú veist, ég hef verið í brekkunni á þjóðhátíð með strák, sko, platonic strákar, svona vin sem ég átti í Vestló skilur og hitti eitthvað mörgum árum setna og ég var bara eitthvað, þú ert svo yndislegur og þú veist, ég er á föstu þarna, þetta var ekkert svona þannig og ég er bara eitthvað að tárast hvað hann er góður já. en hann er svona einlæg típa en þetta hljómar hræðilega já. en svona verð ég asnaleg og íkt skilur eitthvað svona, nei veistu hvað þú ert mikið æði, eitthvað svona Þú veist að Er svo þannig típa? you're describing my worst nightmare, sko. Byttu, ég vissi þetta ekki um þig. nei, ég er svona sko Þú ert svona, ok. Ég hef alveg, þú veist, þegar að fólk byrjar eitthvað svona, þetta er alltaf konur eiginlega. Nei, sko, ég elska þig. Sko, Þú ert svo sæt. ég er bara, viltu gjöra svo eða sleppa mér? Nei, sko, þú ert svo sæt. Já. Ég er bara, já, ég veit. Nei, en já, þetta eru hræðilega típur, ég ætla bara að fá að segja. Mér finnst þetta alveg bara svona, af því að þetta er svo ekki einlægt, finnst mér. Ok, þetta kannski kemur frá góðum stað, skilurðu? Já. En ég er bara svona, allt sem þú segir í glasi, nei, ég ætla Ef þú ert að segja þetta, þú ert ekki svona karakter í alvöru. Já. Og að þú myndir kannski ekki einu sinni segja hæfi mig út úr götu, en þú ert að segja að þú Ó, guð. dýrkir mig. Það er náttúrulega bara önnur umræða, sko. Fólk sem segir ekki hæ og svo þegar mann heitir það fullt eða það er eitthvað að djamma og maður er bara, þú ert svo creepy. Já. Ok, Þú ert svo þið er creepy. svona alveg að miskilja típuna sem að ég er að tala um, ég er að tala um svona strák sem ég þekkt alveg vel, skiluru Nei, já, og ég skil myndarleg, þig. þú veist, heilsa og segja hæ og eitthvað svona og vera bara, oh my god, eitthvað gaman að sjá þig, skiluru en Einmitt. svo þegar ég glasi bara eitthvað alveg, nei, en bara, þú veist, ef ég ætti að lýsa einhverju svona típu sem að, út af því ég veit ekkert hver þetta er endilega, en þú veist, hann er svona eins og Rannveig eða, bara svona alltaf ókslega mikið svona, þú veist, mikið ljós, skiluru Einmitt. og ég var bara að segja, þú veist, sama og ég myndi segja við Rannveig bara eitthvað alveg, það er svo gaman og gott að vera í kringum þig Já. og eitthvað svona, skiluru Þú veist, ég segi Já. alveg allt sem ég vil segja vanalega bara edru og er bara eitthvað bræ, en svo ef ég er eitthvað pínu búin að drekka þá er ég bara, þú veist, þú ert æðisleg. Bara, En samt að því alveg að þú ert að segja að það er ekki einlægt, mér finnst oft þegar fólk er í glasi segja frekar hluti sem það myndi ekki segja, þú veist, Já. sem það er að meina. það er Já. alveg true. Já, það er kannski alveg satt, en ég er bara að segja, þú veist, mín upplifin er bara eitthvað svona, ég get ekki tekið þessu, þú veist, er þetta einlægt eða ekki? Þú ert full eða fullur og þú segir ýmsa hluti, ég trúi því alveg að þér líði svona, en mér finnst þetta ekki endilega að vera það einlægt, út af því að þú veist, annars myndi alls konar hegðun þegar þú ert edrú vera öðru í sig. Það er það sem ég á erfitt með, þú veist, ég er ekki endilega að tala um þig og Já. hvernig þú ert, skilur en svona típur sem eru svona lovey-dovey á Já, jamminu. líka aðeins annað dæmi þegar þetta er einhver sem er, þú veist, svona nærið þér, skilur, ég er að tala um einhver gaur sem ég tala aldrei við, skilur, Já, kannski já. mestalega að follow Instagram, skilur. Já, en núna er ég ekki lengur að meina, skilur, út frá þínu dæmi, ég meira svona að meina að fólk sem er lovey-dovey á jamminu og Það er önnur típa. já, svona ástæðan af hverju ég sagði að það er ég upplifið það ekki einlægt, af því að mér finnst yfirleitt típuna sem segja þetta á jamminu ekki gera neitt eða segja neitt til þess að styðja þetta þegar þau eru edrú. Ég held að Lóis er til að tala um bara svona klappstyrur jamsins sem Já, eru já. bara hana, þú veist, þú ert í alveg svo sæt og ég, þú veist, ofta ég sé þig og langar mig, þú veist, þetta er eitthvað svona, maður segir eitthvað sem að maður myndir ekki segja vanalega, en maður gerir það að því að maður bara er einmitt í brekkunni á þjóðatíð og er bara feeling it, Já. bara hver hefur ekki verið þar? Jó, en síðan eitt sem ég mig langar að segja með að vera edrú á djamminu er að þurfa að taka við svona, Já, þú veist, Já, einmitt. það er það sem er erfitt og, veist, og það þá, maður sér líka svona þetta er svona típur svona, við verðum að hittast meira og þú veist, ef maður er ekki fullur þá getur maður ekki verið eitthvað svona já, Þú veist, eitthvað svona, þú veist, já þú veist, sem maður myndi geta verið í einhverju þannig gýr en þegar maður er edrú bara eitthvað svona já, þú veist, og maður bara svona þarf að vera bara svona klapp á baki bara hvað, við þurfum ekki að vera eiga þetta spjallskil einmitt, þú þarft ekkert að fara að segja þetta, nákvæmlega. og ég hef líka lendið að, þú veist, vera neyri bæ eitthvað svona og einmitt vera bara eitthvað að keyra en vildi fara eitthvað með vinkonum mínum aðeins eitthvað inn og hitti þar eitthvað svona svona kunningja og hann er eitthvað bara svona aftur, ég á mjög marga strákavinni, ógeðslega pick me
en hérna Drekk bara bjóð. Elva svipurinn á þér en hann var að segja um mig bara eitthvað svona og hann var ekki að reyna um mig en hann var bara eitthvað svona, Louisa, þú ert svo miklu sætar í alvörunni en á myndum og ég var bara er þetta hrós eða er þetta að segja er þetta alveg bara hafa já, og ég, þú veist, alltaf edrú og er bara búin að deeping it, sko, þú veist, bara svona þetta er bara svona fast einhvern veginn og líka eins og Valgerður var að ræða hana spjallið sem þú áttir við mig Hvað erum við að tala um? Hvað erum við að tala um? einhvern tíman, ég held þetta að vera þetta partí sem ég sótt ykkur í og þú veist, við vorum að bíða eftir einhverjum og þú varst svo tilbúinn og þú veist, það var að vera eitthvað svona, ég bara var eitthvað svona að bíða eftir öllum eitthvað, jæja, átti ég eitthvað skuttl ykkur, þú veist, og það var að vera eitthvað að klára drykki og eitthvað svona, og þú stendur með mér hann í andrinu og það ætla svoleiðis að vera eitthvað klástýra og það segja mig, Losa, þú getur svo mikið, þú veist, bara, þú verður bara að vera meiri gælla, þú getur verið meiri gælla. Oh my god, ég sagði þetta. Hvenær? Hvar var ég? Ég bara, þú veist, man ekki hvernig. Ég man ekki nákvæmlega hvernig þetta er, en það gæti verið að þetta hafi verið eftir eða getur verið að ég hafi verið orðið mamma eða ekki. Já, ég held það, sko. Flóki var komin. Hlýtur eiginlega að vera. Já. En ég er ekki að muna hvenær ég var eitthvað askvilligur. Hvort þetta var bara eitthvað á FaceTime eða eitthvað. Af því ég er örugglega að rugla saman við þetta partí þegar ég sótt ykkur í og veist, ég veit ekki, ég var bara svo fyndið að því að þú meitir þetta svo vel og ég veit það, þú veist, og þetta var svo fyndið og þú veist, oft sem ég er bara eitthvað nei, núna ætla ég að vera gælla í dag fyrir Valgerði. Takk, mér finnst það mjög fallegt en þetta er náttúrulega líka alveg smá toxic, sko. Ég hef bara verið að hendi bara, Louisa, þú getur verið meira gælla. Og þú veist, það er alveg satt en stundum bara, ég er ekki svona mikið gælla og bara nenni, ég vil þetta ekki, sko en mér finnst það gott að kunna það, þú veist, þegar ég vil það, þá get ég það en ég hef bara ekki orkuna eða nennunni að vera alltaf gælla, sko ég vil bara vera svona, þú veist 60-40 flýsbörsumamma og gælla skilur geta verið gælla en bara, ég held með þeim sem þú ert en ég var greinilega að láta þið vita svona af þínum potential þarna, akkurat þarna í lífinu greinilega og ég er náttúrulega bara alltaf hreinskilin þú veist, það er bara mitt vandamál alltaf ég er alltaf hreinskilin og þannig fækstu 120% hreinskilni en mér fannst þetta bara ógustlega fyndið og þú veist, að því að hefði þetta komið frá okkur öðrum, þú veist, sem ég þekkti kannski ekki nógu vel, þá hefði verið bara svona oi, þetta er ógeðslega rude, skilur en að því ég vissi þetta væri að koma frá svo góðum stað, þá var alveg svona, ok Já, það er rétt oh my bara, ok, I get it, Valgerður Jú. Ég veit ekki hvernig ég myndi bara segja, myndi segja þetta við mig, ég væri bara, hvað það fokk Já, þú myndir hyglaust Við erum bara, já, ok, og hvað er ekki nóg mikið gæla? Hvað finnst þér að ljóta? Já, ég sé þið Þannig að ég er að segja hluti sem ég get ekki eins og tekið á móti, sko Story of my life Á þessum lista sem ég hef með stendur að þið séu ælusystur Já, Mér vil setja trigger warning Já, við erum það við erum það Það var bara lengi vel sem að ég bara ældi í hvert einasta skipti ég fór á dæmi það er bara, þetta var fáránlegt Nei, þú hlýtur að hafa Erum við að smitað tala mig bara á dansgólfið eða Nei, Guð, Herri, nei. við erum nú alveg konur, sko Við erum ekkert bara eitthvað 1, 2 og á gólfið það var aldrei þannig Nei, Við erum alveg það var meira bara svona, ó guð ég þarf reset eða ég kannski náði ekki alveg að segja það en svo bara var það látið vaða bara einhvern tímann einu sinni í lóan á mér þegar Páldir var að skuttla okkur í bílnum hjá pappa sínum ég var bara Oh eitthvað my nýbúin að taka eitthvað skot sem bara fór ekki niður Og við erum bara á leiðinni á B5 eða eitthvað ég er bara eitthvað stoppi Já, og er eitthvað aftur í með mér og er bara já, eitthvað ég Valgerður þarf að æla ég er bara Vænt, sko Reyna þetta eitthvað þetta er ekki alveg rétt Út af því að ég er hérna Valgerður þarf að æla og fyrir að taka upp hún hjálpar ekkert meir en það Nei. Jú, hún byrja bara ég tek Þarftu alltaf að æla, Valgerður? Svona er hjálpin hennar. Hún bara tekur upp símann sinn og horfir á mann og segir, er allt í lagi? Og maður er kannski bara struggling, skilur, en þetta er hjálpin. Sko, ég hef oft fengið hitta fyrir það frá stelpunum hvað ég er kannski mikið að taka upp eða mikið í símanum eða eitthvað en svo er mér alltaf að klappa á baki af því ég Já. næ öllu upp Við erum mjög þakkláttar fyrir það eftir á, sko. Ég á alltaf vídjói, sko Já. Nei, líka Elva, getum við rætt aðeins sko jamsögu þarna úr tímabilinu þegar að ég bókstala dregði heim af því að þú ert svo full og það var bara rifrildi með mömmu og pappa og allt af því að ég tók þig upp þegar þú varst svona full
og svo ert þú núna að tala um að þú sett að taka vinkunum þínar upp, skilur og þú varst Bíddu, bara í einhverjum, í öngum þínum. Hvað djamist þú að tala um í Þú filmu? svart á sófanum eitthvað. Er það ekki? Jú, Já. þegar Já. Ég veit alveg hvað er að tala um. Já. En ég get ekki að tala um það núna. Jú, þegar ég á fucking golfinu. Já. Nei, sko, Lóisa, þetta svona, þarna var ég bara í einhverju gelgju og ég var náttúrulega kannski bara eitthvað að eiga smá, þú veist, ég skammaðis mín bara fyrir að vera svona full og ég tók það bara út af þér og var bara drullið við þig fyrir að taka upp þetta Já, myndband. en þú dróst mömmu og pappa inn í þetta og sko No eins og point. ég væri bara eitthvað ömulegasta systir í heimi og ég var bókstaflega að bjarga þér þetta kvöld, Já, skilur ok, þú veist. og þú náður sko að spinni svo ógislega fyrir mömmu og pappa að þau skömmuðu mig svo mikið og ég kom inn á fullorðinsaldur og ég var bara eitthvað fattiði hvað, þú veist, ég þurfti ekkert að vera, ég geta alveg geta skilja eftir það því að þú var svo leiðilega þarna að ég, þú veist, var bara alveg að draga þig til þess að þú kæmist heim Hvað í djammaðir öruggt skjól, þetta sko. Ég bara veit að ég hef gert það sama með mína systur. Hún kom til mín í Köpen þar sem ég bjó og passaði hann á djamminu, mamma. Ég hefði, já. Svo var ég ekkert í ástandi til að passa hann á djamminu. Þú veist, þetta er svo fyndið, maður á eitthvað svona moment sem maður er bara eitthvað svona og svo var hún eitthvað pyrrðuð í eitthvað og já. Förum ekkert í það en þú veist, þetta er bara svona systra dæmi. Já, þú veist, en í dag er ég mjög þakklátt fyrir þetta vídeo sem hún tókst, Lóisa. Ég man ekki, hvað segi ég eftir á gólfinu? Ég er ekki að taka mig upp í miðri ælu. Já, en var þetta ekki þegar þú sagði pókaði mig á Facebook við eitthvað? Nei, það er í Það er Finnlandi. annað. Nei, afsakið. það er í Finnlandi. Já, það er annað. Það var þegar Lófís var að drekka með mér, þá vorum við saman. Einmitt. Já, ég var alveg líka að drekka þarna, sko. Já, ok, en við vorum svona ekki að drekka saman þetta kvöld, þú veist, þú kemur á nærðinni Nei. eða eitthvað. Ég kem, þú veist, að græja þig. Oh my god, Þú veist- já, þetta er það. Oh my god, ég er búin að gleyma myndbandið hann að þegar við erum Á pítsu. á pítsustæðinum, hann að við liðum á söppi nýri bæ. Já. Og þú veit, Hún er sko, ég ætla að leika hana. Við vorum að fara að keppa mútið ykkur annari á, þú veist, þriðjudeginum eða miðvikudeginum eftir þennan lögata og hún er eitthvað, hver er að bara að vinna Svo allt í leikinn? mannstu eitthvað svona. Já, af því að þetta var tekið upp á vídjói, þarna varst að taka mig upp og þannig er þú að vera ég, þú ert með síman að taka mig upp, hver er að fara að vinna leikinn á þriðjudaginn og ég eitthvað hauga alveg, ég. Nú mann ég þetta. Já, og ég er eitthvað búin að vera Nei, þú varst ekki grenjandi. ég, þú varst sko svona. Þú varst alveg, Þetta var svona low life, þú veist, þarna var ég líka bara á ömulegum stað í lífinu, ég grét öll jömm og eitthvað svona, þú veist, Já. ég byrjaði að drekka og var þessi típa sem varst að tala um áðan, svona kunni ekki alveg að drekka verandi 20. Við erum að setja þetta Já. vídeo í þannig Facebook-grúpuna. Já, Lega fólk að sjá. Það ekki. jú, jú. Er það ekki the whole point? Jú. og þeir geta debate hvort að ég átt að taka þetta upp eða ekki. Það á Þú alltaf að taka upp. Það á alltaf að taka upp það sem ég er að segja við þig, ég var að segja þetta á hann, þú veist, at the time þá bara skammaði sér mín svo mikið fyrir að hafa hagað mig svona að ég tók það út af þér og þurfti bara að finna einhver ástæði til þess að taka út af þér sem var að þú tókst mig upp. En í Já. dag er ég bara svona, þú veist, ég er mjög þakklátt fyrir þessi myndbönd, ég hló lengi af þeim og minn gera enn ef ég sé þau aftur þegar ég hlustar lengst inn í fótóbúð. Sko, ég hef líka tekið vídeo af þarna vinkonum minni Æla í Tælandi, í reisunni. Og hún segir, Valgeir, ekki taka þetta upp. Og ég er hann bara eitthvað, you're doing amazing. Bara hættu þetta ekki að taka upp af því að þetta er priceless eftir á. Þú veist, þetta er bara, Já, það þarf að sína þetta í brúðkaupum og svona. bara sjáu þannig hérna Æla í Tælandi eftir við fórum á full moon party eða eitthvað rugl, þú veist. Ég meina, ég tek sjálfa mig upp í þessum ástandum, sko. Já, þú gerir það. Já, þegar algjörlega. ég kem heim á jamminu þá er ég bara, stilli símanum upp, íti og rekord og svo er ég bara, þú veist, ég er bara hérna. Þú veist, og enginn biður þetta. Þú veist, þarna gerir þetta bara sjálfvilju. Enginn er að taka þau, þannig að þú gerir þetta fyrir sjálfa þig. Já. Eins og, það er svo gott vídeo. Talandi um gamla, það er til vídeo á mér 1. janúar. Já, fyrir svona 2 árum. Nei, miklu lengur síðan. Nú, ok. 1. janúar 2018 eða eitthvað. Og klukkan er sko 18:42 eða eitthvað. Já. Kvöld. Og ég er náttúrulega búin að vera rúmleikjandi þunn og það átti að vera æfing. Þú veist, hver í bokkanum er með æfingu 1. janúar. Það er ógeðslegt. Það er ógeð og það var líka bara ákveðið daginn áður eða eitthvað. Þjálfari minn var bara eitthvað setti inn á grúppuna, jæja, æfing annað kvöld og ég bara orðin full af gamla og bara, ok, vitandi hversu þunn ég verð, ég náttúrulega var ekki lengi að beila á æfingu daginn eftir út af því ég bara, þú veist, þetta var ekki eitthvað að því ég er svo þunn, ég gefist ekki, þú veist, ég var physically allt of þunn til þess að labba. Ég er literally, þú veist, að taka upp Snapchat til þess að sína ástandið á mér, þú veist, æfingin átti að vera klukkan 7 og ég er að taka upp bara til að sína stelpunum í liðinu og ég bara, stelpur, ég gefnist ekki og svo er ég bara að taka upp og ég byrja bara að æla í upptökunni Já. og ég er bara, þú veist, allan með nóg mikið vit að vera
fyrir fram á klóstið. En síminn aldrei langt frá. Nei, aldrei. Hann aldrei langt frá. Það er bara Mér langar bara að beðast afsökunar einhverju með ælufóbíu. Ég er mjög góð í að leika ælu. Já. Að æla, ég er mjög góð í. Ég gera það svo oft. Einmitt. En þetta hefur náttúrulega alltaf verið gott reset, við erum svona tala um ælu og verandi svona ælusystur. Já. Og er mér mjög minnistætt þegar ég er á þjóðatíð og ég, mér leiðir ógeðslega illa, ég er hægt að vera í stöði af því ég bara þarf reset, mér finnst það svo fallegt orðið yfir hvað er í gangi. Og mákona mín, sjátt á hana, Ólöf, hún bara hitti mig, gott hérna, tekur mig og bara putt upp í koki og ég bara og hún bara lét mig klára þetta, svo var ég bara eigum að koma í teknotjaldi eða hún er bara, let's go. Oh my god. Þannig að það er oft fólk sem að hjálpa manni þegar þetta kemur upp á. Já, manst ekki í ammælinu þínu? Já, Eurovision. Já, Eurovision ammælið og mamma einn skuttlaði mér þegar önnumari nýri bæi eitthvað. Nei, ég held að hafa verið, já, þú. Við vorum bara tvær. Voru bara tvær? Já, ég held að. Við fórum hann á Kiki og það var gróf stemning. Já, það var gróf stemning. En þá skuttlaði mamma hennar okkur nýri bæ. Og var það eitthvað svona eye-opening fyrir þig? Nei. Nei, ok. Það var þvert á móti. Ég man eftir konunni sem var að reyna við þig og mig. Ég var bara, I'm straight, skilur við. Ég var bara, farðu þig. Þú veist, þá vissi ég náttúrulega ekki að ég væri... I'm straight, þú vildir náttúrulega ekki þessa konu. Þetta var, ok, skulum ekki fara út í þetta. Nei, en þá var mamma henni En ykkur er bara næra að vera á Kiki. ég veit I'm straight. Þú vorst inn á Kiki. Við vorum inn á Kiki. Þetta var bara Eurovision kvöldið, þá viltu vera þarna, sko. Einmitt. En þá skuttlaði mamma henni þér og mér niður í bæ. Já. Og við stoppum hana einhver starf fyrir neðan Kiki og ég er eitthvað, ég held ég þurfa að æla. Og þú ert alltaf bara eitthvað, kláraði það. My soul sister í því. Þú bara, já, gerðu það. Gerum það. Og þú veist, þá er það bara putt í kók og ég bara spóla. Ég fannst alltaf kraftur í þess stundum. Já, það bara, já. Ég er bara eins og bruna hana niður, sko. Já. Og svo er ég bara, reisi mig við, þurrka í kringum munnin, Drifum okkur. tyggjó og ég er bara, let's go girls. það er svo 11 þegar hún er búin að klára sitt. Hún bara, Já, þurrka. let's go. Já, þetta er alveg. En svo Ok, náttúrulega, nú komum ælur. en þú er líka, ég verð ælandi þunn, þú verður líka ælandi þunn. Já. Já, þú veist, þegar ég er þunn, þá er ég bara stundum á 4 og telma er stundum eitthvað, er allt í lagi? Farðu. Já, ég er bara Ekki komin. ekki komin, sko, Nei. ég er á 4, Og maður er eitthvað nakin eða eitthvað. alltaf nakin, ég er alltaf nakin á 4, þú veist, og ég er bara eins og þú veist, þetta er bara eins og einhver sena úr Animal Planet, sko. Maskarinn kannski sem er búin að reka lítur ógeðslega illa út. Já. Ertu að fatta hvað ég get klippað, gert klipp úr þessu, nakin á 4 eins og Animal Planet. Nei, svo literally. Þetta er náttúrulega ekkert eðlilega humbling. Og þú veist, svo er maður búin að æla, þú veist, og telma er eitthvað að kalla, er allt í lagi. Og ég kom inn. Já, svo er hún bara náttúrulega bara í sjokki yfir kraftinum, skilur. Það er bara, það er auðvitað að framkalla, sko, rafmagn úr þessum, Svo þetta virka. já. Ég geti stopnað bara vassvirkinin á baði hjá mér. Út af því að... Þú ert ennþá að tala um að nakin á 4 að virkja vassvirkinu, þetta er ekki að hjálpa þér, sko. Já. Og svo heyri stundum í telmi bara, Ástin. Þess að fyndi ég með nákvæmlega einn Já. scenarióna heima hjá mér. Á ég að gera eitthvað? Ekki horfa á mig. Já, Bara, einmitt. farðu út. Please, ekki að horfa á mig. Þetta er svo, mann er liður svo illa, sko. Já, þannig að já, ég er svona... Já, þurfum ekki að tala meira um ælur, sko. Mér Nei. það fyndi við að því við eigum þetta sameinlegt af öllum vinkonum okkar. Við erum svona ælandi stelpunar. Og svo eru sumar bara, eigum að fyrir sund og kannski KFC eða, og maður er bara eitthvað, þú veist, ég get ekki svona klætt mig í föt. Nei. Þú veist, ég bara, Get ekki svona hugsað um að klæða mig. Ég verð sko ekki ælandi þunn, en mér samt líður eins og með þurfi það reset allan daginn og ég get samt ekki ælt, fattu já, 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 Það, þú veist, það er er ógeð. líka slæmt. já. en síðan sko, ég hef orðið ælandi þunn og haldið ykkur nú, að því að ég vissi ekki að ég væri ófrísk mjög lengi með frumburðin. Þá var ég ælandi þunn, en kveikti ekkert hvað, úst, jæli, nú er maður bara komin á aldur og þetta er bara, þykkan er bara versna. Nei, þá var það bara morgunógleði, takk fyrir stakk. Hælið í því. Lilli kallinn bara, Það var bara Flóki Gunnarsson. Þess vegna er hann svona eins og hann er. já, Snillingur sem hann er. hann er sem Af meginn. Því að mamma var bara á B5.
Já. Auðvitað. Stemningsmaður. Hann er stemningsmaður. Já. Mikill. Mikill stemningsmaður. Þegar ég hættum að tala um þetta æl. Já, hættum því. Ég bara hugsa bara, ég er í vinnu og bara, I got a reputation, fattu þið, þú veist. Og ég er líka alveg búin að vera að hugsa eitthvað svona fyrirfram, þú veist, maður er móðir, þú veist, eru þau að fara að hlusta á þetta einhvern tímann? Einmitt. Þú veist, er maður að fara að þurfa að svara fyrir þetta, bara eitthvað, nei, krakka mín er ekki byrja að drekka strax og þau geta bara púlað þetta upp. Bara mamma, en hvað með ormin á B5 þegar þú fórst, þú veist? Flóki literally bara, þú veist að drekka, þú veist ólétt að mér mamma, ég má fá mér. Hvar var ormurinn þá tekin? Ég held hann að það vera B5. Já, ég held alltaf líka, sko. Nei, ormurinn var tekin heima, sko. Já, svo fórstu eftir spítalan á B5. Já, þú veist, ég lifi fyrir góða sögu, sko, og gott að vera komið podcast og geta sagt þessu sögu. Já. Af því að þetta var allt, sko, snerist allt um að komast á B5, þú veist, að maður láti ekkert stoppa sig, skilur við. Nei. En það er þetta bara síðustu góðu dagarnir hjá B5, þannig laga, sko. Já. Þurftu bara að nýta þetta. Bara það, maður vissi ekkert hvað þetta er mikilvægt setna mér heldur, skilur við. Þannig að Ég myndi bara stolt af mér. Já, ég var ekki eins og það drukkin, en ég veit ekki af hverju ég ákvað að taka ormin, ég hef aldrei verið góð að gera ormin, skilur við. En ég fer hann í einhverju handstöðu og bara dundra mér á hökuna og opna hökuna og með 4 spor, skilur við. Mér finnst þetta svo gott. Þetta er bara confidence. Og Telma mín, besta vinkona, hún neyddist þess að bíða með mér á bráðamóttökunni og ég var allan tíman að segja, svo erum við að fara á B5, við erum ekki að láta þetta stoppa okkur, sko. Þetta ekki. Og ég held að Telma hafi ekki eins og nefnt með mér á B5, en ég fór ein og hitti vinkonum mínar þar. Bara ég var að láta sauma mig. Og sjáu þig. En út af því að við erum að tala um B5, þá langar mig að tala um punktinn, hann að tala um það. Þú veist, B5 var náttúrulega bara iconic. Það var bara gaman fyrir alla. Og ég gerum alveg grein fyrir því að við vorum mjög ungar. Við vorum með yngstu á B5. Já. Þegar að B5 var í gangi. Og ég upplifði mig aldrei vera, ok, ekki mig, en ég upplifði aldrei vera eitthvað þannig að það var hallarislegt að við værum á B5. Aldrei. Mér fannst það vera alltaf bara eitthvað svona, það var meikaði sens að það væru við þarna og Lovísa og eldri, skilur við. En í dag er þetta svo mikið þannig, þú veist, mig langar ekki að fara á neitt skemmtistað út af því að það eru börn, þú veist, sem eru í 10. bekk eða eitthvað. Einmitt. Já, Og mig en langar samt svo þú að ert líka sé- að tala, Já, hvað? þú verður að átta þig að þú ert náttúrulega orðin 28 ára, eða ekki? Já, en ég man samt eftir að hafa verið líka svona þegar við vorum 24 og 25 ára fannst mér við vera miklu eldri en allir aðrir sem voru nýri bæ. Mér finnst náttúrulega bara í rauninni, ég horfa þetta bara svona fyrir COVID og eftir COVID. Já. Það breyttist einhvern veginn bara allt eftir COVID. Já. Djammið varð bara ekkert eins Nei. og það var fyrir COVID. Það er bara sem mér finnst. Já, ég er alveg sammála, sko. Líka því eftir COVID, þegar það opnaði aftur eftir COVID, að þá voru svona 4 til 5 ár, eða svona kannski 4 til 5 árgangar sem áttu eftir að fá að djamma niður í bæ og þeir Já. komu bara öll í einu í staðan fyrir að koma kannski Einmitt, 2 til 3 árgangar í einu Já. eða eitthvað. nákvæmlega. En mér finnst bara vanta svo ógeðslega mikið, þú veist, fólk er í dag bara, svona, já, við ætlum bara ekki að jamma og fara niður í bæ og ég er genuinely bara svona, þú veist, hvert langar mig að fara? Þú veist, það er engin svona klúbbur sem að ég myndi vilja fara á og vera viss um að það væri gaman. Af því að þú veist, maður gæti alltaf farið á B5 og það var alltaf að fara að vera gaman. En í dag er þetta eitthvað svona, þú veist, ég myndi ekki stíga fæti á átó, þú veist, Nei, út af því að bara, við gerum það nú daginn saman. já, en það var hræðilegt. Ég veit það. Þú veist, ég sá bara sko, leið og ég kom inn, þá hitti ég vinkonur yngstu systur minnar Já. og þær voru bara, þessi þarna eru sko 5 árum yngri en við og þá var ég svona, ok, þið eru 7 árum yngri en ég Einmitt. og þarna eru krakkar sem eru 5 árum yngri en þið, þannig þetta er svona, ok, ég er alltof gömul til að vera en það og þá fer maður yfir á kannski Nínu sem átti náttúrulega að vera eitthvað gott konsept en varð allt í hennu bara ungbarnarleikskóli. Það er land sem ég fór þangað. Já, þú veist, en ég er ekki að grínast, það er bara unga börnanna. Mér finnst það bara að vera út um all. Er það bara við að vera með eitthvað skritin hugsunahátt? Nei, þú veist, mér finnst samt, þú veist, ef að það væri einhver klúbbur, þú veist, Haxi kannski næsti að vera þannig, Já. en mér langar samt að það sé, þú veist, að það er alltaf eitthvað, það er 20 plus inn, eða það er, þú veist, mér langar bara, og það er aldrei farið eftir í bæði, mér langar bara að það sé eitthvað klúbbur með 25 plus og það er bara hart tekið á því að það eru bara 25 plus, af því að það er enginn að fara að segja mér það að dyraverðir viti ekki að þessar 2
stelpur í snýpstutta pilsunu í magabólnum séu ekki í menntaskóla. En það bara aldrei að fara að virka á þessu landi og við föttum það náttúrulega þegar við vorum í B5, það, þú veist, á þeim tíma, þá var náttúrulega fullt af yngra fólki þar sem að við vorum bara ekkert að sjá þegar við vorum bara eitthvað að horfa á eldra fólki. Ég held að það sé þannig. Já. En kannski einhvern veginn öðru en ég bara hef ekki farið á klúbb síðan ég var bara að búa í Barcelona. Já. Og það bara engin klúbbur hérna sem eitthvað svona, maður bara eitthvað í Nei, já. Fattar mig? I guess so. Það var bara lit. Það væri það, en ég held að senast að jammið svona á klúbbnu var bara hann átó með öllum vinahófnum þegar eina ákveðin dama Já. átti kvöldið. Já, það var líka 2022. Já. Það var, held ég, það var í nei, var ekki desember 2022 eitthvað, nei, ég manna ekki alveg Það var djamma mikið það ár. Já. Til dæmis með ykkur í New York. Já. Þeir bönguðu upp á hörðina mína þegar ég var að fljúa. Bara bank, bank, bank. Það var ekki svona sagt hæ, það var bara... Má Valgerður Lára koma að leika? Já, það mátti koma að leika bara hér 750 millilitrar White Claw í bréfpoka. Kontu í Subwayð, núna. Let's go. Let's go. En mér langar aðeins meira að tala þú veist, djammi í dag, því ég náttúrulega hef ekki farið neyri bæ, ég man ekki einu svona hvenar síðast, ég held að það bara verið fyrir, ég hef ekki farið síðan ég var held ég mamma, þannig að við erum að tala 7 ár pluss, 8 ár örgla. Mér langar aðeins að tala bara svona fyrir minn árgang og ég veit ekki hvort að þið náðu þið einhvern tímann inn á Vego? Já. Já. Ég byrjaði þar. Nei, akkur ég segi já. Ég náði ekki. Nei. Ég fór aldrei á vegamót, ég var ekki byrjað að drekka. Honorable mention, það bara, þú veist, það var alltaf B5, Vego, þú veist, stundum var svona, fór líka eftir DJ, maður var alltaf að pæla, þú veist, hver að DJ þarna, skilur. Einmitt. Og, þú veist, shoutout á DJ J.O., skilur, það var alveg uppáhald til okkur þegar við vorum að byrja að djamma. Ég veit ekkert hvort að það sé eitthvað máli í dag, en bara... Nei, já, klálega, hann var the Já, shit. já. Það kannski hann þá? Á hann á Hags, eða ekki? Jú, það ekki. Ég held það. Jú, gott ef ekki. En já, þannig að var, þú veist, B5, Vego, prikið stundum, það var aldrei eitthvað mikið mitt væp, mér fannst alltaf bara svona að vera eitthvað svona lappi ringi upp og niður og það var eitthvað svona, ok, það var gaman, skilur. Já, og detta í stíganum eða láta eitthvað detta á sig í stíganum og eitthvað svona. Síðan, þú veist, hverfis var smá, þú veist, Já, við svona skorpur. Hverfis var þeng þegar ég var að byrja að djama. Þá fór maður stundum á B5. Ef maður komst ekki inn á B5, þá fór maður á hverfis. Þetta voru góðir staðir. Já. Vá. Ég fæði svona góð tilfinningu í hjartað. Og það var svona gott væp. Já. Og þess vegna skrifa ég líka, því að þú veist, það er svo mikið verið að tala um 2016 núna. Ég, þú veist, fatti þetta ekki. Og það er kannski bara efni í annan þátt eitthvað svona fortíðar frá hjá Gen Z og svona eitthvað, en samt bara eitthvað nokkur ár fram í tíman og tíska frá þú veist 10 árum eða 12 árum skilur við allavega. En þú veist, þetta tímabili svona 2012 til 2016, það var bara góða víbrur skilur við. Ekki nema að þú endaði bara óvart nýra á hvað austur eða eitthvað og þá var það já, ok, hérna er bara kókain inn á baðinu, þú veist, ok, þetta er alveg svona smá off. Ég fór eins og þóka. Já, að geritt. Geritt? Hvað, taka línu? Nei, ekki taka kók. Alls ekki, aldrei verið þar. Síðan af því að við erum að fara að færa okkur yfir í þetta New York jam okkar, að þá langar mig aðeins að segja að jammið hérna úti, og ég er að tala bara, þú veist, fólk sem að við höfum umgengst og svona, þú veist, við erum að tala bara hámennta fólk sem er kannski bara í háskóla og er bara ekki eins og í master heldur er í bara, þú veist, doktorsnámi, að jam fyrir þeim er ekki bara eitthvað að fara að fá sér bjór, sko. Nei, nákvæmlega. Það er bara 2-3 eitulif, skilju. Einmitt, þá er það alveg jam. Og það er bara, já, og þú veist náttúrulega bara mjög margir hérna úti byrja bara að reykja gras á svipum tíma við byrjum að drekka áfengi á Íslandi. Þannig að það er bara þetta gateway, skiluru, og ég veit ekki hvernig það er á Íslandi núna, það er örugglega miklu verra en þegar ég var, þú veist, ef þú varst að reykja gras þegar ég var úlingur, þá var bara svona, oi, þeir eru svorar, skiluru, og bara, þú veist, sem að mér finnst þeir alltaf lægi, skiluru, mér langar ekkert eitthvað að shame þetta þannig, en bara mér finnst alltaf fínt að þetta sé ekki mjög normalæsað, en af því að ég bara sé það á eigin skinni hérna úti, hvað þetta er normalæsað og hvaða áhrif það getur haft. Hvað er svo galið að vera bara eitthvað að reykja alla vikuna, að það sé normið þitt, og síðan ef þú ert að fara að jammið að þá ert að taka bara annarkvort, þú veist, 1 eða 2 eitulif ofan í, þú veist, áfengi, þú veist, jammið er ekki að saman jam, sko, hérna og heima, skilji. Bara eitthvað bendur. Ekki það.
Já, bara alveg bendir. Einmitt. Svo fer maður eitthvað á klóstið í New York eitthvað starf bara eitthvað, sweetie, do you want some? Eða eitthvað með eitthvað pillur, maður er bara eitthvað, ég ætla bara að setja smá gloss, bara aðeins að laga lipplæðinurinn, en bara, you have a great time. Já, passaði því, get home safe. Einmitt. En já, djammi í New York, eina sem ég man bara að ég var snóðuð, þú veist. Já. Það bara, Við tókum nú ekkert rosalegt jam, ég man alveg hvað þetta var eitthvað vandræðilegt. nei. Og það vandræðalegt, af því finnst allt vandræðalegt. Nei, bara þú veist, stemningin á klúbbnum, þú veist, við vorum ekkert vandræðilegar, ég man bara, Já. þetta var eitthvað svona, þú veist, við vorum alltaf bara allan að vitfæri, jú, örgulega Lóisa líka, þetta var bara eitthvað svona, þetta er bara ekki íslenskt jam, Nei, þau eru náttúrulega svo Nei. þau eru svo ykt. Þú veist, þau eru kannski að spila Og eitthvað náttúrulega lag. allir túristar og eitthvað svona Einmitt, skilurðu, þú allir veist, að taka við vorum ekkert á einhverjum- vídeo Já. og, þú veist, og ég man bara DJ var alltaf eitthvað slökk og tónlist og eitthvað Is everybody having a great time? Let's go! Hey yo! Og Já, maður bara, það, hvað það er rosa mikið alltaf skemma lögin. Já. Það er Já. alveg hræðilegt. Já. Þú veist, það er hræðilegt. Man langaði kannski bara að taka viðlega lægin en þá bara lækkar hann bara Everybody now sing together. Maður bara, já, þú veist, það var hvort er þeir að fara að gerast. Þú veist. En býta, núna er ég aðeins að fóru við rooftop Nei, eða voru við annan nýri í kjallaranum? við vorum í kjallaranum. Já, Já, ég man núna. En við fórum á rooftop þegar að Anna-Maria, já, hann var setna Já. sumarið, sama sumar samt, þegar að já, Anna-Maria, Valgerður, Hlynur og Gummi komu, þá fór ég með þeim, við fórum á okkur svona rooftop. Var það hann að aðeins meiri PhD stemning. eða eitthvað? já, það var allt öðru sig en alltaf hann svona smá posh Já, stemning. já. Mér finnst líka svo fyndið að allir svona, öll svona flöskuborði eða svona þannig í Bandaríkjunum er alltaf eiginlega tequila og yfirleitt ertu bara með, þú veist, glas af einhver öðru, bara djús eða eitthvað og þú átt bara að vera að taka skot og chase, þú veist, ég skil ekki þessa menningu. Mm. Þú veist, það er allt bara eitthvað svona, þú veist, eittur og bingo, bara eitthvað, Já. þú veist, þú ert ekki eitthvað södra. Nei, þau bara gera ekki góða drykki. Nei. Það er bara fáralegt. Ég reyndar sko eftir að hafa pröfað að djamma þarna að ef ég ætti að fara að djamma núna eitthvað í dag þá er ég sko út af því að svona með við hvernig ég vorið þunn eftir, þú veist, vín og alls konar eitthvað svona blandaða drykki og eitthvað svona sigrað sull. Ég hef aldrei verið jafn góð á fullorðinsárunum eins og eftir djammi í Bandaríkjunum bara eitthvað tequila bara, allt kvöldið. Þú veist, Nei, bara- ég tengi alveg. Mér finnst ég alltaf vera bara mjög fín með tequila. Ég Já. vel það yfir annað, sko. Já, ég er sammála líka. Ég hef alltaf fílað tequila meir en sko öll önnur svona skot og svona sterkt áfengi, þú veist. Mm Mér finnst líka bara tequila drikkir góðir, svona koktelar. Já, En það er náttúrulega líka, þú veist, Íslendingar eru gett vanir hann að vonda tequila. já, með hattinum. Já, Og ég bara Já. heitir þetta? Sierra tequila. já, það er náttúrulega ógislegt, en gott tequila er gott, sko. Mm Það er bara að tíma splæsi í það, sko. Þá er alveg hægt að gera góða drykki með tequila, sko. Sko, ég splæsi í það út af því að það lætur mér ekki lega illa daginn eftir. Já. Og þú veist, það er bara, you can't put a price on it, sko. Já, Einmitt, sko. Það var take my money, sko. það er true. Já, basically. Manst ekki að þú fórst með mér í stopp til Róli? Já, jú, já, Þú veist, já. það einmitt. var fyndið djam. Já, já, já. Svona eru þau bara einhvern veginn. Hvert fórum við aftur í Róli? Já. Við fórum á hann mexikanska stað. Já, sem heitir Barcelona. Já. Og svo fórum við á þess að götu sem er eins og, eins og house party. Já. Þess að þetta eru lítil hús Já. sem er bara lítil hús og inni þeim er party og þetta er klúbbur og þetta meikar einhvern sens en Já. Það eru þau bara að endurgera fratpartís, Já. skilur, Já. sem að var þeirra college experience, Einmitt. skilurðu, sem Við er erum svo basically fyndið. að búa til klúbba sem eiga að endurspegla hvernig svona heimapartí eiga að vera. klála. Og það er úrst að fyndi að lappa bara inn í hús og það er bara bar inn í húsinu og Já. það er engin húsgögn og það er ekkert þarna Mhm. og konseptið á bara að vera að En samt var einhver að grilla. Já, þú veist, konseptið er bara að þú ert í heimahúsi í partíi. Mhm. Ég var búin að gleyma sér, þetta er Já. voðar og það er bara pöttu gatan Já, og þú varst bara á þessum stað og svo gastu farið við göttuna í næsta hús, það er annar klúbbur. það var alveg skemmtilegt. Já, það var alveg gaman, skilur, eitt kvöld, en ég Já. held að ég myndi ekkit vera eitthvað aftur daginn eftir, bara herrið, förum aftur, skilur. Bara fjólubla húsi var æði. Já. En við erum náttúrulega sko eiginlega bara scratching the surface, ég var að reyna að finna eitthvað íslenskt en ég bara fann það ekki. Þú því að við erum bara eiginlega að tala um djamminir í bæ. Þú veist, ef við erum að tala um djamm á Íslandi og það þarf bara að vera sér annar þáttur, kannski bara Valgerður komið í annan þátt að ræða, þú veist,
ef við tölum á jam, þú veist, út á landi, það er ekkert klúbbar í hverju stæði, skilur það er aðalega bara beðið eftir þorrablótinu eða, þú veist, lokahófum í íþróttunum eða svona bæjarhátíðir eins og, þú veist, bara svona, þú veist, hvað heita, íski dagar og allt þetta, skilji. Sjóarinn síkáti. Sjóarinn síkátt. Við þurfum bara að gera sér þáttum svoleiðis. Já. True. Þú veist, maður sér í rauninni mjög oft eftir því að hafa farið neyri bæ. Já. En það er bara allt önnur umræða. Já. Skiljið, þú En veist, það er líka bara partur af jamminu. klálega. Þú veist, maður þarf að kissa nokkra ljóta froska til þess að fá þann góða, sko. True. Og það er bara ávið allt í lífinu. Það er bara áfið um allt. Maður þarf að eiga nokkur slæm jam. Hafið þið lent í, þú veist, eins og í ykkar vinahóp út af því að þegar ég var að tala um hana í Kópói tímanna hjá okkur vinnunum, skilur við áttum eitthvað svona eitt jam saman sem var, þú veist, við vorum öll saman í bæ og fórum eiginlega öll saman heim í eitthvað svona, þú veist, ekki einu svona eftirparti og hún var alltaf að byrja að drekka, þannig að þetta var bara svona eiginlega bara svona vinahittingur og það var einhvern veginn svona alltaf verið að reyna að endurgera þetta kvöld eða svona eitthvað alveg, getum við öll hist og reynum, þú veist, en það, þú veist, eigið eitthvað svona jam sem að þið bara svona, var bara the time of your life og þið munu aldrei ná að, þú veist, endurgera eitthvað slíkt. Í fljótu bræði, nei. Nei, ekkert sem kemur í hugan, sko. Við erum bara, þú veist, af því að við erum líka bara búin að vera svo lengi vinahópur og við höfum, þú veist, við höfum farið saman öll í útskiptaferð, við höfum farið öll saman, þú veist, eins og þegar að, þú veist, við höfum öll verið saman í húsi að þjóðatíð oftar en einu sinni, svo höfum við öll farið saman, þú veist, út af COVID þá var ekki þjóðatíð, þá fórum við ykkur 2 sumur í röð bara öll saman í útilegur, skilur við. Já, þetta er svo margt. Þetta er svo mikið. Já. Þannig að ég held að sé ekkert eitt, þú veist, þjóðatíðadjömmin, þú veist, síðasta þjóðatíðin sem við vorum öll á var held ég bara örugglega, þú veist, besta þjóðatíðin. Hún var mjög næs. Hún var mjög góð. En svo líka, þú veist, það er einhvern veginn ekki hægt að bera það saman við eitthvað annað jam sem við áttum síðan öll hér, af því við erum líka alveg duglega að hittast hér. Þú veist, okkur finnst við ekki verið duglega, en ég held við séum alveg mjög duglega með aðra hópa, sko. Þú veist, allavega fyrir mig og pappa er ég alltaf að hitta vini mín að gera eitthvað, skilurðu. Já, nákvæmlega. Það er bara erfara því eldri sem maður verður að reyna að hóa öllum saman, gera eitthvað. Þið eru svona smá að vaksa upp úr þessu og það er svona, þú veist, þegar ég hugsa tilbaka, þú veist, núna er bara svona, við vorum alltaf vinahópurinn okkar og Vestló, þú veist, að fara til, þú veist, heim til eins sem að bjó á Ólafsvík og þú veist, það var bara svona, gekk ógeðslega vel fyrst, allir komumst eitthvað, þú veist, eitthvað bla. Svo bara núna, þú veist, maður tala ógeðslega oft um að reyna að gera þetta aftur og það hefnaðist kannski eitthvað einu sinni, þú veist, að það kom allir, en það var ekki eins, þú veist, það var allir eitthvað aðeins eldri og þú veist, eitthvað svona bla. Og svo núna, þú veist, mestalagi getur maður verið með eitthvað mataklúbb, þú veist, það er allir orðnir foreldrar nema eitthvað 1-2 skilur, þú veist, það var svona, og þú veist, makarnir þekkjast ekki nógu vel að því það er ekki búið að hittast nógu oft og þú veist. Já, ég held reyndar að, þú veist, kosturinn við okkar er að við erum það mörg að við myndum alltaf ná að gera eitthvað þótt að allir myndi ekki komast. Þú veist, við vorum með dag, svona jóladag daginn og við vorum eitthvað með, þú veist, bottomless, svo fórum við í pílu, svo fórum við að borða og svo fórum við í karaoke og það var bara eitthvað svona, ok, það er eitthvað ákveðin hópur sem kemst í allt en svo er þessi að koma í þetta en hann verður ekki með í þessu og svo fyrir þessi í þetta og hann kemur bara kvöldið og okkur svona, þú veist. Þannig ég held að, þú veist, já, ég veit ekki. Minn hópur er náttúrulega ekki nógu duglegur að hittast heldur og ég held að ég sé líka svona, ég hef alltaf verið svona íktust, sko, að reyna að fá fólk saman þannig að þegar maður býr úti í 5 ár, skilur það kannski, þú veist, maður er bara að hittast í brúkabum núna og grunna. Já, það breytir náttúrulega miklu þegar margir búa úti og síðan, þú veist. Það er alveg krakkar hjá okkur komin með börn, en það hefur ekki ennþá haft einhver áhrif. Eitthvað drastísk áhrif, nei. Börnin eru bara tekin með á djami. Þeir eru bara tekin með? Já, bara senda þau á Nínu, ungbörnaleikskólanum. Já. Nú fer þið á Nínu, krakkar, við ætlum að fara á Pettersen. Þetta bara vel þarinn. Elva frænka þarf að fara að gelta á menn. Já. Það er ykkur að hafa heimil á sem önnum manna. Það er bara þannig. Ekki gera það sjálfur. Það er rétt. En þú varst með einhverja spurningar en Elva. Sko, ég var með spurningu, hvernig típa ert þú á djaminu? Já. Og svo var ég með svona 3 punkta undir sem eiga að vera við. Sjö. Já. Ég er svona, þú veist, einhver á okkur þreymur er að halda hópum saman, einhver á okkur þreymur hverfur alltaf og einhver á okkur þreymur fyrir alltaf fyrst heim. Ég hugsaði, það er náttúrulega svo ógeðslega langt síðan ég jammaði með þér, Lóisa. Ég man ekkert hvernig þú ert á jamminu, en ég hugsaði, þú veist, ef ég ætti að segja hver væri hvaða típa á jamminu, þá skrifaði ég að Lóisa myndi vera típan sem myndi kannski halda okkur saman. Vera eitthvað svona, ok, við 3 erum að jamma saman, þannig að við ætlum að vera saman, svo bara ef ég ætla að fara, ef ég ætla að klósti þá ætla ég að fara, þá fyrir við Ég tek undir þetta. Já. Ég er svo mikið oldest daughter líka og líka ef ég, út af ég líka hef alveg látið mig hverfa en ég liggu við svona, sendi
ég aðeins að fara, ég kem aftur eftir, lofa að ég verð komin aftur klukkan þetta, Já. hitti mig niður klukkan þetta, Það er bara plan, Já. bara strax. já, Já, ég sagði það, þú veist, já, þetta var meira svona, þú veist, ég að segja hvaða týpur þið værið á jamminu. já, kottu bara með það Já, og þú veist, þið megilega eftir mig. En ég myndi halda í dag Já. að Lóvísa væri týpan sem myndi halda okkur saman. Þú væri svo sem myndi hverfa. Valgerður er náttúrulega, hún er það er bara galdramaður. fyririldi Hún er galdramaður á jamminu, sko. Það er stundum alveg merkilegt. Já. Það er svona, Gandalf. það getur alveg verið kvíðavaldandi að vera eina að jamma með Valgerði. Heyrðu. Nei, bara því að þú ert svo mikið svona social butterfly á meðan ég er literally, þú veist, anti-social butterfly, skilurðu. Já. Þú veist, En er ekki ég að vera góð við þig? Ég er svona eins og, ég er svona social járnsmiður. Járnsmiður er alltaf svona undir stein. Já. Og ef það lyft steininum Þá hleypur hann. þá hleypur hann einhvert annað. Þú veist, ég er þannig á jamminu. Og er ég steinin? Ha? Nei. Nei. Fólkið sem að já, tala, þú ert að halda henni niður nei, fólkið sem tala við mig er steinin að fara af, Já, já, já. skilurðu. Það finnst þetta óþægilegt. Já. En þú ert bara eitthvað svona, Já. þú veist, þú veist alveg þú ert svona, þú Já, hefur ég alltaf veit verið það. svona, þú veist, ef að við erum kannski eitthvað, en þú myndir ekki endilega vera svona, ef þú myndir vita að við varum bara tvær saman. Nei, þá myndi ég bara taka það með Já. í ferðarleið. Já. En ef þetta væri, þú veist, ég þú og Anna María eða eitthvað, þá þú myndir ekkert vera smeyk við það að vera eitthvað Allt í henni bara. Hvað er taka Valgerður? dúdurú, snúningið inn og hverfa, skilurðu, bara allt í hennu farin á barinn með stelpu sem þú varst í grunnskóla eða eitthvað, þú veist, Já. svona manneski sem ég myndi ekki segja hæfið eða eitthvað, Nei, nei. en það er sem ég problem, en já, og svo þú veist, allt mér ekkert skemmtilegt í hug við mig, þú veist, hvernig ég er á jamminu, ég nefndi ekki að fara að taka það enn eitt djók með Pettersen, ég nefndi ekki að fara að vera eitthvað típan sem geltir á aðra á jamminu. Þú ert það ekki beint. Ég myndi ekki Nei. lýsa þér sem manneskan sem ert eitthvað að hvæsa á aðra. Alls ekki. Bara þú ert alls ekki þar. Þannig að ég sagði bara að ég væri típan sem fyrir fyrst heim. Þú veist, mér finnst það vera eitthvað svona smá boring fyrir þig en þú samt púlar sem bara, heyrðu, nú komið gott. Já, að Bara- því ég þekki mig og ég er bara, Já. það er Ég finnst vera aldrei ná því. Ég verðist aldrei fatta hvenar skal fara heim. En na. Já, allir ég sé ekki bara samanlega þessu. já, þú veist, að því mér datt ekkert skemmtilega Já. í hug fyrir mig. Ég meina það er ekkert skemmtilegt heldur og ég bara yfirgef alltaf hópinn minn. Nei. Þú veist, en ég meina, En þú kemur yfirleitt alltaf aftur já, já. eða við finnum þig, skilurðu. Valgerður einhvers staðar á töfrateppinu á Já, milli. Já. svona eins og Aladdin bara inn í Finnum lampan mig. og farin eitthvað. Er það ekki annars Aladdin, er ég að bylla eitthvað? Jú, það er alveg Já. myndinni. En þú veist, þetta er sagt not in a negative way, skilurðu. Nei. Ég er ennþá að hugsa um bara the golden days, bara, þú veist, Og þú sagði á BFM. hvaða típa þú værir. In your golden days, þá Ok. varst þú tilfinningatípan. nei, þú veist, ég get ef það er rétta manneskjan sem er langar að segja eitthvað fallegt um að því að ég elska, sko, þú veist, ég hef alltaf verið svona ég veit ekki, þú veist, það bókstala umsjónarkennarinn okkar í, þú veist, 7. bekk eða eitthvað, hafði bara svona áhrif á mig eitthvað, að hann sagði, þú veist, ef maður hugsar eitthvað fallegt um einhvern, að það ámar að segja það ef mann, þú veist, og reyna að komast yfir að það sé ekki vandræðalegt og eitthvað þannig að hann er greinlega bara eitthvað á öxlin á mér í, þú veist, þegar ég er í glasi að því að bara svona, þú veist, þetta er bara svona, ég reyna að vera bara eitthvað svona stutt, bara eitthvað, mér langar bara að segja, þú veist, það eru ekki lengin sem að, þú veist, maður segir ekki nóg, eitthvað svona, ó, þetta er hræðileg típa, en Nei, samt, ég þú veist, elska þetta. Ég fíla þetta. og ég er svona, ég er í alvörin svona í dag líka, ég reyni og mér finnst þetta er alveg cringe, en það geta alveg nokkri votta fyrir þetta, ef að, þú veist, ég kannski er ekki alveg að kommenta þetta, en hérna, þú veist, ég Það var var alveg alveg full mætti unnin- kommentakerfi á Instagram. Það hefur enginn sagt þér það en mér finnst þú yndislega sæt. Nei, þetta er ekki alveg þannig, en þú veist, ég sendi alveg oft eitthvað svona, bara, ég var bara að hugsa þetta og mér finnst, þú veist, maður hrósar ekki nóg og bara mér langar að segja, bara senda þér þetta, þú veist, þarf ekki að svara eins og en ég bara svona sendi eitthvað svona, lalala, þú veist, bara, þú veist, út af maður í alvörunni segir ekki nóg og bara fólk segir ekki nóg fallegt, þú veist, og maður einhvern veginn, Ég er svo samanlega. Ég ger það stundum edru, bara liggu við. Bara, já, þú veist, fólk á bara að skilja að heyra fallega hluti, ef maður er að hugsa eitthvað fallegt um einhverja mannesku, maður á bara að segja. Bara, hvað er það versta sem gerist? já, elvali, já, Alveg með You náttúrulega do aldrei you. gera þetta, hún getur ekki svona hæfi fólk. Nei, þú veist, ég hugsa þetta. Ég hugsa í oft eitthvað svo yndislega fallegt um allega kringum mig. Já. Segið það. ég trúi allir upp á hana, sko, ég trúi ekki eins og upp á hana, sko. Já, ég ætla að nefna líka, þú veist, ég veit að það er kannski ekki alveg, hérna, það er ekki lengur eitthvað, fyrir ekki góð saga á þessum stað, en þú veist, eftir djammið, þú veist, fara mandi eða þarna matavagnana, þú veist, þarna sem voru, ég veit ekki eins og hvernig, þú veist, landið liggur lengur nýr í bæ,
en þú veist, matavagnana sem voru þarna réttu taxaröðinni og svona, þú veist, þetta var allt svo miklu meira wholesome fyrir COVID, ég segi bara fyrir COVID af því að þú veist, ég hef ekki farið niður í bæ eftir Nei, COVID. það varð alveg. Grípa umræðana með eftir djam. Það var eitt sumar. Manstu sumarið? Var það 2022? Þú hefur ekki sagt neitt meira en, þú veist, hvernig á ég að geta að veita þetta? Heyrðu þetta? Það var eitt sumar. Manstu hvað sumar? Ég sagði eftir djammið, Já. sumarið 2001 eða 2022, ég man ekki hvor, jafnvel bæði. Ok. Það sem daginn eftir En djam. er það ekki COVID? Svona lokin, er ég komin heim frá Köpen eða Já, þú Já. ert komin heim frá Kaupen. Já. Er það þá 2002? 22, já. Já. Ok, það passar. 2002, við djömmum örugla allar helgar sumarið 2002. Já. Út af því að það voru allir að útskrifast í kringum okkur, þú veist, það var bara útskrift, bara allar helgar. Og við fórum alltaf, við stelpunar hittumst alltaf daginn eftir djam. Já. Ef að við gistum ekki saman, Já. að þá hittust við daginn eftir. Það var svo gaman. Það var svo gaman að þetta var eiginlega orðið þannig að við vorum farnar að djamma til þess að hittast daginn eftir. Af því að við vorum svo ógeðslega þunnar og við vorum allar saman og allt var svona 10 sinnum fyndnara. Og þá gátu við líka farið út. Já. Við vorum ekki eitthvað að æla. Nei, og ef að við vorum að æla þá bara vorum við að æla saman, skilur við heima hjá Páldísi. Allar naktar á 4. Nei, þú veist, ég man alveg eftir, þú veist, við vorum ekkert að fara í Árbæjarlaugina og ég var komin á undan ykkur eða eitthvað og ég var bara, ég verði að fara inn í þar að æla. Þannig ég bara ældi inn á Þorsti í Árbæjarlauginni á menn ég var að bíða til stelpunum. Af því að við vorum búin að ákveðum að fara í Þingusund. Og ég veit að ég er svona smá að, þú veist, það fara á mis við það sem við vorum að segja áðan með við vorum svo þunnar að við gátum ekki gert neitt. En Við erum náttúrulega yktar Já. og við vorum að ég íkja. vorum að íkja. Við höfum íkjum alveg- mjög mikið hlutina. Já, en í dag samt ádalega við. Í dag myndi ég mögulega ekki komast í sund. Það fer alveg eftir hvað við drukkum og Já, svona. já. En þetta sumar 2002, þá var þetta bara við 5 bestu þinkonunnar, bara þetta var eins og eitthvað svona, þetta var rútína. Við vorum Já. bara, fórum í, þú veist, útskriftalaugardeginum og sunnudagurinn var bara heilagur. Við vorum bara saman allan sunnudaginn. Já. Og ef að einhver komst ekki, þú veist, ef að ég kannski var að fara að gera eitthvað, þá var ég mjög líklega til að beila á það sem ég var búin að plana að gera því ég vildi ekki missa af þessu sunnudagshittinga þegar hann var svo rosalegur. Og það er eitthvað sem mér fannst líka svo, og þú veist, þegar ég horfið tilbaka á þetta sumar, þá er ég ekki að hugsa um djömmin, ég er að hugsa um daginn eftir djömmin. Svona recap af kvöldinu. Já. Bara hvað var í gangi? Hvað gerðum við í gær? Munið þegar að þessi sagði þetta? Munið þegar að Elva gerði þetta? Eða Valgerður sagði þetta? Eða Páldís gerði þetta? Þú veist, eitthvað svona. Já. Og mér finnst það líka í dag, þú veist, eins og, þú veist, hvenær var það þegar þú og Anna-María komið til mín og við borðum pítsu hjá mér? Það var eftir guskus. Já, þegar við fórum á Guskus, það var bara, það var fyrir árið síðan. Þá hittustu heimi á mér og við grétum úr hlátri, svo sopnuðum við allar upp í rúmi eiginlega. Eitthvað svona. Þetta er bara bestu chillin. Já, mér finnst þetta líka svona, varandi djömmin, það er svo gaman að eiga þessi moments eftir á daginn eftir. Já. Að fara, þú veist, ennþá daginn í dag, skilur. Ég bara, hvað var í gangi í gær? Já, bara, oh my god, munið þegar að þetta gerðist, eða, og allir eru svona, oh my god, já, bara Já, bara ræðum það. ræðum aðeins, bara krefjum þetta. Þú veist, Já. þá koma eitthvað svona, eitthvað svona, finna sögur, fyndin moments, eitthvað svona þannig. Viljið þið kannski knúsa mig? Já, þú veist, Það gerist ímislegt. það gerist ímislegt á sjömminu og yfirleitt er það alltaf tekið upp að þegar við erum með síman og svo horfum við á það daginn eftir og við erum emjandi. Já. Og mér finnst það líka alveg, það hlýtur að vera eitthvað sem er hlustan og þá tengi við þetta að Já. eiga þú veist þingudagana með vinkonum sínum daginn eftir að því að líka þetta er smá svona eins og þú veist, þegar maður er kannski fullur þá er allt kannski ekkert endilega fyndnara en þú veist það er kannski allt svona meira tilfinningalegra og svona bla bla svona þegar maður er þunnur þá er allt miklu fyndnara, finnst mér Klárlega. skilur þú veist við höfum alveg Maður fyrir galsa. já, þetta er alveg svona smá galsi Já. allir eru ekki að svona, okkur líður öllum illa Já. við erum saman í þessu og eitthvað svona þannig skilur Það er ég. Pælið sko, út af ég að nú er maður orðin bara risaðila. Þegar ég var að djamma síðast eiginlega, svona það leiti, þá var fólk ennþá bara að setja bomba í Snapchat story. Já. Þannig að maður gæti, ef maður var vaknaði snemma eða kom seint heim, að djamminu, að þá gæti maður vera að skoða hvað fólk var að setja bara blindfullt í story Já. og margt bara svona óvart í story og eitthvað svona. Snapchat story Pælið í djammisku bitinu. Þar fór allt inn, Já. sko. engar hömlur sko.
Vá, Ritskoðun þar. saknaði þess alveg smá. Ég var Já. ekkert mikið að setja í story hvað lítið í símanum en ég maður bara eftir hvað var gaman að segja hverju klöðurum. En líka bara fólk, bara menningin er allt önnur í dag, þá var bara ógeðslega fyndi og sniðugt að setja fullur í story. Það myndi enginn setja eitthvað í story í dag fullur, skilur, að Nei. gera allir bara daginn eftir, skilur. Einmitt. Það er rétt. Það kunna sér allir eitthvað núna. Hvað er það? Það er þessi vók heila vírus. Ég hef ekki fengið hann. En var það ekki líka þannig að bara ef þú tókst eitthvað upp á Snapchat þá gastu ekki setta í story nema þú veist, varst að gera það strax. Þú veist, og það var svo mikið allir að setja í story að þú veist bara, þurftir eiginlega bara að taka sjansinn, sko. Einmitt. Já, Já. einmitt, sko. En eru þið með eitthvað mega djammuskubit? Það kannski maður er ekkert að fara að ræða það. Eitthvað að ræða bara almennt djammuskubit. Eitthvað svona sérstakt sem að Þú veist, það er bara ömuleg tilfinning. Sko, ég veit alveg maður veit alltaf einstaklinga sem vakna bara með, þú veist, djammuskubit. Sama hvað hefur gengið á, fattiði. Ég hef ánægilega aldrei gleymt við það að vakna með djammuskubit. Mitt djammuskubit lýsir sér eiginlega bara í andlegum vanlíða í nokkra daga eftir á, en það tengist allir frekar þingu. Af því ég held gæti tengst því að, þú veist, ok, nei, samt ekki, ég er ekki að segja þetta að þeir sem fá djammuskubit ekki sama aðra, en ég bara svona, ég veit ekki, ég tengi það bara við það, mér er bara svo drullu sama hvað öðrum finnst mig, þannig að ef ég ger eitthvað sem að Sigga og Kalla fannst asnalegt, skilur, þá er ég bara, sökst og býða þeim, skilur, mér fannst það ógeðslega fyndið. Á meðan aðrir... En hvað færðu þá kvíða yfir? Af því að þú gleymir alveg kvíða og ég tengi bara djammuskubit svona, þú veist, ég bara gefa mér auka kvíða að vera bara eitthvað svona, oh my god, var ég að segja eitthvað, hvað, þú veist, af hverju gerði ég þetta og hvað var ég að spá og þú veist, kvíði minn oh my god, hvað er að mér? Sko, eins og ég segi, ég er náttúrulega með mikið ego og þetta, þú veist, djammuskubiti hjálpar egoinu. hvernig? Nei, Ég ég skil meina ekki. egoið hjálpar djammuskubiti. Já, ég skil. Oh Ok. my god, ég var bara, hvernig Ég er bara, Nei, egoið hjálpar með djammuskubitið. já. En, þú veist, ég er ekkert með mikið sjálfstraust á, þú veist, ego og Það sjálfstraust er Lulu. ego og sjálfstraust, it's not the same, skilur Mhm. og þú veist, það eru bara þú veist, ýmislegt sem að ég þú veist, sem að kvíðin þú veist, sjáur mig En þá hefur þú greinilega ekki verið að gera eitthvað það mikið sem þú sérð eftir, skilur, heldur. Nei, en Á samt, djamminu. samt veit ég að ef að einhver myndi gera það sem að ég gerði myndi fá djammuskubiti yfir því, fattar við? Já, þú ert bara siðlaus. Kannski. Þú veist, ég finn alveg munin á kvíða og þú veist, af því að þú veist, ég er alveg með kvíða varandi ymsa hluti sem tengja samt ekki drykkju einhvern veginn, þú veist, mér finnst kvíði minn vera miklu dýpri og meira svona ég veit það ekki, þú veist, ég ætla ekki að fara út í þá sálma en þú veist, það er alveg fullt af einhverjum svona ástæðum og baku kvíða minn sem eins og ég segi, tengist ekki drykkju sem að þú veist væri bara efni í heilan þátt skiluru ef ég á að fara að ræða kvíða minn eitthvað nánar sko, þú veist, en ég, eins og ég segi ég fer bara, þú veist, þegar ég er að drekka þá er ég bara með eitthvað svona alter ego dæmi í gangi og ef ég ger eitthvað aðsnalegt þá er ég bara eitthvað svona whatever. Hvað er djammuskubit? Úf, já. Já. Ég bara, En af hverju ætlum það sé? maður gerir eitthvað sem maður vildi ekki gera. Bara, hvað meinar? Og ég satt sem eins og ég væri sálfræðingur. En af hverju gerir það? Af hverju ætlum það sé? Nei, af því ég er að hugsa, þú veist, af hverju fæ ég ekki djammuskubit? Ef að ég er líka að gera hluti sem ég myndi ekki gera edrú, skilur, eins og góla á einhvern mann. Ég er ekki alltaf að tala um að góla á mann. Elva er bara að hugsa um eitthvað svona góla á mann. Já. Mitt samvinskupið tengist bara eitthvað sem maður hefði eitthvað sem betur sleppt Já. að gera eða eitthvað. Það er mitt Já. samvinskupið. Oh my god, þú veist bara, ég fæ stundum ennþá bara svona ógeðsli flashback í eitthvað bara svona, hvað varstu að spá, skiluru? Og bara svona eitthvað sem að ég á ekkert að vera að pæla í núna, skilji, en bara svona, þú veist, og það, maður getur bara kent áfengi eitthvað svona, Ég þú veist, veit það. og það hljómar ógeðslega íkt en það er ekki það íkt en maður, ég fæ bara svona djammuskubit einhver 8 ár, 9 ár 10 ár fram, aftur í tíman skilur bara eitthvað svona why þú veist, Já. og bara svona þú veist, og aftur þú veist, þá er ég bara svona af hverju er maður að drekka yfir höfuð, þú veist, og gera hluti sem maður myndi ekkert gera og einmitt bara svona aftur af því að maður er eitthvað svona tilfinningaleg ójafnvægi og átti ekkert að vera að drekka ofan í það er allavega mín reynsla Einmitt. sko. Já. Það er bara líka mitt sko. Þá gerir maður eitthvað sem maður vill ekki vera að gera sko. Nei. Þetta er svona dark side af Já. áfenginu sko.
There's a dark side. Já, klárlega. Ég Þetta er held- ekkert alltaf fun and games, sko. Nei, ég held að ég sé kannski bara eitthvað búin að mastera tilfinningastjórnun. Já. Þú veist, ég er ekki að reyna að vera eitthvað Louise er hlæjandi, ég viss hún myndi hlæja að því hún er eitthvað, þetta er svo deep, þetta er cringe eitthvað, en þetta er bara fakt. Nei, Jú, þú hlóst. ég er ekki dýp eða cringe, ég er bara að meina, þú veist, þetta er bara egoð þitt sem að mér finnst bara alltaf fyndið, skilur. Ok, en þetta er bara fakt. Ég er ógeðslega góð í tilfinningastjórnun, alveg to the point að það er stundum bara slæmt fyrir mig, skilurðu. Þú veist, að því ég er bara búin að ákveða hvernig sumir hlutir munu láta mér líða út af því að ég er búin að fara í, þú veist, margra ára meðferð hjá sálfræðingi í tilfinningastjórnun, þannig ég bara, já, ég ætla ekki að fara þangað inn að því að mér mun líða svona, en svo kannski mun mér ekkert líða þannig ef ég fer þangað inn, skilurðu. Og það er bara með, þú veist, með svona daginn eftir djam, að ég er bara svona, ég ætla ekki að eyða tíma í að hugsa um eitthvað hluti sem að ég fæ ekki breytt núna. Nei, þetta er góð punktur, menn að maður leifur að lærir og maður Já. fer ekkert að gera aftur sama hlutin, oftast ekki. Nei. Þú veist, já, ég er bara að hugsa upp á, kannski er það ástæðan af hverju ég fæ ekki djam, sko, af því ég bara leifi mér ekki að hugsa eða ofhugsa hluti Nei. sem ég sagði og gerði Einmitt. í gær eða eitthvað. Já, maður verður bara eitthvað lítill í sér. Já. Þú veist, ég verði alveg lítil í mér stundum, Já, þú en veist. ég tengi það samt frekar við þingu og vanlíðan yfir drykkjunni heldur en djammenskubiti. Kannski er það bara djammenskubiti, I don't know. Já, ég held að sé leitt amjöskupið sem að ég og Lói sem að tala um. Eða þetta er svona, maður er eitthvað, hvað var ég að gera, þú veist, en maður var ekki að gera neitt. Nei, jú, einmitt. Í rauninni. En Elva, upplifir þá, þú veist, þegar þú drekkur, af því að, þú veist, ég held að þetta sé alveg svona, svolítið eitthvað svona, þú veist, gen í mér, skilur, að geta ekki drukkið og eitthvað svona tilfinningar, skilur. Hefur þú alveg fullkomna stjórn bara alltaf, skilur, þegar þú færðir í glas? Tilfinningalega. Já, eða bara svona, þú veist, og það mér finnst ég og áfengi bara ókslega skrítið, þú veist, bara svona, ég get fengið mér 2 þegar ég er ekki góð jafnvægi, þú veist, í den og verið bara out of it og síðan, þú veist, í dag þegar ég verið að drekka í sér fáu skipti, ég er kannski bara upp í bústað og börnin í pössun eða börnin í pössun og ég er einhvers staðar á að geta skemmt mér eitthvað smá en það er bara eitthvað svona mental block í mér, ég bara finn ekki á mér og ég er samt eitthvað, mér langar að verða full í, þú veist, fyrsta skiptið eða eitthvað eftir að, þú veist, eða loksis með barnapössun og eitthvað og ég bara drekk og ég bara svona, það er eitthvað mental block, bara ég finn ekki á mér. Eru þið systur, eða? Ha? Nei, Ég þú veist, lendi mjög oft þetta er í það sem þessu, mér finnst sko. svo skrítið. Ég lendi mjög oft í þessu. Þú veist, ég er bara sama hvað ég drekk mikið. Ég er oft bara stelpur, ég finn ekki á mér, skilur. Þú veist, ég lendi. Þetta er svolítið svo scary. En ég hef ekki tengt það eitthvað við andlegan mannlegan eða eitthvað þannig, sko. Þú veist, ég hef alltaf verið bara eitthvað svona stundum drekki heila hvítvinsflösku og ég er bara let's go. Og svo daginn eftir myndi ég kannski drekka, ok, ekki daginn eftir, ég verði náttúrulega rúmliggjandi. Næsta jam, helgin eftir myndi ég drekka heila hvítvinsflösku og ég er bara, af hverju finn ég ekki neitt á mér, skilur við? Einmitt. Já, mér finnst þetta svo óþægilegt allavega fyrir mig, þá get ég aldrei gengið að því vísu, þú veist, hvernig kvöldi verður, þú veist, og einmitt ákveða hvort ég ætla að fá mér eða ekki, af því að þú veist, það er bara svo ógeðslega óútreiknanlegt fyrir mig. Já, ég er, þú veist, það er alveg eins, ég er bara stundum verið eitthvað svona, eitthvað við stelpunar um frá djamma, þá er ég bara, þú veist, stundum alveg issue, ég er eitthvað svona, ég veit ekki hvort ég eigi að drekka af því að, þú veist, ég veit ekki hvort ég muni finna á mér. En ég meina, kannski er eitthvað, þú veist, undirmeðindundinu sem er að valda þessu og þú kannski nærði ekki að svona alveg sleppa þér bara eða eitthvað. Við hefum ekki þá fundið út úr þessu, Nei. en það gerist inn á milli. Já, geðað kvöld, erum alltaf búin að drekka jafn mikið og venjulega myndi ég finna á mér en það er bara, stundum er ég bara stelpur, af hverju er ég edrú? Þú veist, og þetta hefur gerst oftar en einu sinni, oftar en 2, oftar en 10 sinnum, skilur við, það sem ég er bara stelpur, what the fuck? Og immediately verði ég alltaf svona sigruð, ég er alltaf bara svona, oh my god, ég er ekki fara að verða full og þá er ég bara að meina mig heim. En ég veit ekki hvað þetta er. Erst þú ekki að díla við neitt svona, Valgerður? Ég bara þekki þetta ekki. Þú veist, ég er bara að drekka eitt vinglas og ég er bara, oh my god, hvað er gaman. Sko. Þetta hefur verið, ég hef í vandamálinu hinum einn, sko. Fólk er eitthvað svona, fáum okkur bara einn drykk og ég er alveg, Já, þú veist, ég þarf alveg svona, ef ég er eitthvað, ok, ég vill verða, þú veist, ef ég vill finna á mér í kvöld, Já. þá verð ég bara, ok, ég verð þá að kaupa þetta og þetta, af því að ég veit ég verð full, þú veist, til dæmis eins og bara eitthvað af vodka, en svo er það líka bara ókslega slæmt, þú veist, mér langar ekki að drekka vodka því ég veit ég verð ókslega þunn. Ég meina, þú gerðir Disaronno drykk fyrir okkur stelpunar og þú klárar flöskuna Já. í 4 drykki. Af því að þú veist, þetta er mig, ég er bara svona, ég verð að finna á mér, þannig ég verð að hella mikið. Já, en þetta stundum er þetta en að því ekki vond hugmynd. Já, já.
Elva, komdu með flöskuna. Elva, kottu nú með flöskuna. Elva, komdu með flöskuna. Heyrir ekki í mér. Komdu með flöskuna. Hún bókstaflega bara heyrði ekki, aldrei. Eyrnabarnið. Hún er alltaf með rör í eyrunum. Elva, komdu með flöskuna. Já. Já, svo ætlum við að fara í eitthvað svona áramóta. Nei, sko, mér langar að enda þetta eiginlega á, ja, ok, enda djammið allavega og svo getum við talað áramóta eitthvað. Já. En hérna, að tala djamm í Keflavík. Úf, ég var ennþá eftir að upplega það. Elva, hefur þú eitthvað mikið verið að fara í djammið í Keflavík? Fórstu oft á Center? Ég fór aldrei á Center. Oh my god. Ég get talið úr annarri hendinni hvernig ég hef djammað í Keflavík. Mér finnst djammi í Keflavík aldrei vera, þú veist, það þarf alltaf að vera eitthvað að gerast, það þarf eitthvað að vera að gegga eitthvað staðar eða eitthvað þannig. Já, Eða það allan að mínu. og þá kostar inn Já. eða eitthvað svona kjaftaði. En á ég að segja söguna. Já, Fyrsta skipti. komdu með þetta. Fyrsta skipti sem ég fór að djammi í Keflavík. Var þetta fyrsta skipti? Já. Sæll. Og ég man ekki hvort ég hafi verið byrjað að drekka. Þú veist, og ef ég var byrjað að drekka þá var þetta eitthvað svona, þú veist, 3 drykki max og eitthvað svona þegar maður var eitthvað svona að pröfa að byrja að drekka. Ég næ ekki að muna hvort ég var að byrja að drekka því að ég man bara í lok kvölds þá þorði ég ekki að fara heim af því sem að gerðist en ekki endilega af því ég var full, eða þú veist þetta ég var held ég ekki full. En þetta er saga, sko. Ég er ekki alveg viss hvort ég þori, sko. Komdu með þetta. Þetta er alltaf saga. Við ætlum að halla Men okkur þú veist, við aftur. erum að tala um þetta sé saga sem að endar á okkur svona formspring kjaftaði og tala um þetta í Vestló útvarpinu og held ég á FM 957 og okkur svona kjaftaði, sko. Nei, þú veist, og sem betur fyrir var, þú veist, þetta var allt svona nafnlaust, skilur, það vissu bara, þú veist, svona fólk í kringum mig að þetta var eitthvað, þú veist, sem að ég lendi í. En við höfum náttúrulega rætt þetta af því að Elva talaði um að hafa farið í slag en ég var barinn. Ég var barinn Við barinn. Já, bókstaflega. En þetta var, þú veist, á þessu tíma sem að ég var í körfubolta og þetta var eitthvað svona liðstjam hjá sko báðum meistaraflokkunum og þú veist, það er alveg svona stemming og þú veist, það endur allir á að fara niður í bæ í Keflavík sem að er upplifin út af fyrir sig og ég hef ekki gert mikið að því heldur eins og Elva var að tala um en það er bara þarna, þú veist, allir saman og eitthvað svona og besta vinkonum mín er alltaf sætast stelpan alls staðar, þannig að þú veist, við vorum eitthvað að dansa skilur og það var alls konar gaurar náttúrulega eitthvað að dansa og líka bara svona, þú veist, með allum strákunum sem við þekkjum úr, þú veist, körfunni og bara svona líka bara í litlu bæjarfélagi þannig að maður þekki bara alla skilur, bara hafa gaman og kemur hann að stelpa og ég man ekki, ég held að það hafi einu önnur stelpa með henni sem er ekki úr Keflavík, allt í góðu með það en ég var svona alveg, why, þú veist af hverju myndi einhver úr Reykjavík koma að djamma í Keflavík, þú veist, það er bara spes þú veist, það er enginn sem að sækist í það bara upp úr þurru. Og komin þarna til að berja þig. Nei, en var alveg svona væpið var alveg off hjá henni og þeim af því að þú veist, og sérstaklega í bara svona Keflavík, þú veist, hún var svona að koma svona að reyna að dansa okkur í burtu og við vorum bara eitthvað svona að hafa gaman með strákunum skiluri sem að við þekkjum alveg og sjáum á hverjum einasta degi á æfingum og bara eitthvað svona fíblast skilur með þeim, bara dansa og hafa gaman. Ég veit ekki hvort það komi sögunni við en þú veist, tek kannski fram að þú veist, við vorum að dansa við þú veist, bara strákana og 2 af þeim allan eru, þú veist, útlendingarnir í liðinu, þú veist, kanarnir og núna veit ég ekki, þú veist, það er mjög eðlilegt að segja kanarnir í liðinu. Bara atvinnumennirnir. Já, bara atvinnumennirnir, ég veit ekki, þú veist, fólk má ekki taka eitthvað að ég sé eitthvað að tala niðrandi um það. Nei, Lóisa mín, það vita allir. Guð, er ég bara kanu og bossmann og... Já. She knows ball. She knows ball. Ball is life. Someone cooked here. En, þú veist, jú, þetta var alveg svona að allavega annar gaurinn sem að við vorum eitthvað að dansa við var alveg svona, þú veist, skotin í vinkonum minni sem er alltaf sætust og best og flottust, skiluru, en hún, þú veist, við vorum ekkert eitthvað að dansa við þá þannig, en þessi pía kemur og er alltaf svona að reyna að tróða sér eitthvað, skiluru, og við erum svona, ok, þú veist, við vorum ekkert eitthvað íta í hana en eitt svoleiðis, en þessi vinkonum mín er líka bara mesta blóm í heimi og myndi aldrei gera neitt, skiluru, og þú veist, núna, þetta er sko 15 ár síðan það var held ég, eða 14 ára eða eitthvað skilur, þannig að svona, ég vona minni sér ekki að fara eitthvað með mig. Ég man þetta allavega, að hún endar á að toga svona í hári á vinkonum minni, bara upp úr þurru, sko, þú veist, við vorum ekki einu sinni eitthvað að reyna að vera eitthvað, þú veist, þetta var meira að strákarnir voru svona að reyna að segja henni, hintað henni bara, nei, þetta er ekki væpi, skilur, við erum bara að hafa gaman, þú veist,
við erum vinir, skilur þú veist, þú ert ekki eitthvað að tróða þér hérna, þú veist, það er engin eitthvað svona, þú veist, þetta var bara skrítið og hún endar á, þú veist, tók eitthvað í hára á vinkunum minni og þá er ég bara ok, þú veist, ég er alveg svona, þú veist, gríp eitthvað smá í hana og er bara svona, heyrðu, þetta er ekki í lagi, skiluru og ég segi við hana, þú veist, af hverju eru þið hérna, þú veist, af hverju farið ekki bara heim til ykkar? Þú sagðir þetta ekki svona Og- fallega samt. Nei, þú veist, ég sagði örugglega bara, þú veist, farið heim eða eitthvað svona, skiluru. Nema hvað? Og þetta mun verða, sko, þú veist, þetta er alveg, ég hugsa ekki oft út í þetta af því að ég veit bara að þetta er algjörlega galið. En sérst, eftir þetta kvöld, af því að, þú veist, ég skal segja ykkur framhaldið eftir smá. Já, ok, ég skal bara klára, þú veist, halda áfram með söguna og segja síðan hvernig hún tvistaði þessu, þú veist, þessum að ég hafi sagt henni að fara heim og ég veit ekki, þú veist, ég sagði eiginlega ekkert meira við hana. Eftir þetta, þú veist, þá fer ég og vinkonum mín niður, þú veist, minnir að hafi farið, þú veist, aðeins niður á, þú veist, bara svona í burtu, skiluru, en síðan voru komnast stuttu setna aftur upp að dansa og eitthvað, nema að þá vorum við ekki með, þú veist, sama fólki og, þú veist, að því að voru náttúrulega allir meistaraflokkarnir annað, skiluru, þannig að, þú veist, ég man ekki nákvæmlega, var ekki alveg sama setting, en ég, þú veist, sá hann ekki lengur eitthvað á sama stað, en ég byrja að finna fyrir því svona að sé verið að fylgjast með mér alveg. Það er alveg nokkur sinnum, þá svona sé ég að, þú veist, það er alveg ógeðslega mikið að horfa á mig. Og bara þessi stelpa. Já, þessi stelpa og þú veist, ég man ekki vinkonana, ég man ekki hvort það voru tvær eða þrjár saman. En allt í einu er bara svona komið aftan að mér og bara ráðist á mig og eina sem ég man eiginlega að, þú veist, það var haldið í hári á mér og ég var svona, þú veist, ég held að þær hafi svona dottið niður og ég standandi svona, þú veist, eiginlega bara svona í, hérna, þú veist, standandi svona hallandi yfir og þær haldi í hári á mér og það er bara verið að sparka í andlitið á mér meðan það halda í hári á mér. My god. Og þetta er bara miður dansskólinu og þú veist, sem betur fer, þú veist, þá er maður bara celebi kef, skilur, að þú veist, allavega bara svona allir þekkja náttúrulega okkur, skilur, þú veist, og þetta er lítið samfélag og það er allir bara eitthvað, ok, það er bara einhverjar komnar en að berja stelpu, þú veist, semi upp úr þurru og bara því að ég, þú veist, sagði eitthvað við hana því hún tóði hárið á vinkonum minni. Þannig að þú veist, þeim var henda, það átti fyrst að henda mér út, sko, en þá voru allir bara eitthvað, þeir eru ekki að fara að henda henni út, þú veist, það þarf að henda hinum út og eitthvað svona, þetta var eitthvað voða drama og við náttúrulega enduðum bara á að fara heim stuttu seinna og þú veist, mjög ólíklegt að það sé einhver að hlusta á þetta sem að hafi verið þarna en bara, þú veist, það voru mjög margir sem að hjálpuðu mér, skilur, og bara svona, þú veist, þetta var ekkert eitthvað tráma, skilur, en ég enda semst, ég og vinkonum mín endum á að gista hjá strák sem að, þú veist, var bara svona ótengt við fótboltaliðinu, skilur, og bara algjör dúlla og bara svona, þú veist, bjargaði mér bara þannig að þetta kvöld að því ég líka bara hvað þorði ekki að fara heim og segja mömmu og pappa ég hafi verið barinn, skilur, mér fannst þetta bara svona, þú veist, Þetta er bara svo áfall. galið. Þetta er bara, já, þú veist, ég er eitthvað 17 ára annars, sko, og hérna, nema hvað, og svo bara strax í byrjun vikunar að þá er ef að fólk mann eftir formspring, þú veist, oh my god, vitið þið eitthvað, þú veist, þetta var bara svona anonymous spurningar. Ég var á formspring, sko. Já, og ég líka, og það var ekki gott fyrir ADHD skvís kvatísa, skilur, sem að oversharear, skilur, formspringum mitt var örgulega horror, ég man alveg eftir eins og eldri systir vinkonu þinnar Elva, ég man eftir að hafa fengið skilabóð frá henni bara eitthvað, heyrðu, nú skulle bara hætta þessu formspring, en já, svo bara í byrjun vikunar þá er þessi stelpa búin að skrifa þetta á formspring Vá. og hún náttúrulega, þið getur rétt ímyndað ykkur, þú veist, hvernig hún segir frá þessu en þú veist, ég veit ekki hvort það geti eitthvað komið vel út fyrir mig að vera að segja frá þessu en bara ég veit alveg að fólki sem þú þekki mig veit og ég myndi aldrei vera að segja frá þessu ef ég hefði sagt eitthvað svona en hún saka mig að hafa kallað hana N-orðinu og eitthvað svona Ó, guð. og segir að ég hafi verið að segja henni að fara heim af því að hún er af erlendum uppruna og ég er nokkuð viss að hún sé ég allan hef heyrt það voru aðrir sem sögðu mér þá að hún væri asískum uppruna og þú veist allavega, þú veist, það var bara svona það er svo galið að ég hafi átt að segja það líka, þú veist, bara fyrir fólk sem að þekkir okkur vita, þú veist, bara að það eru örugglega fáir á Íslandi sem hafa verið jafn mikið í kringum svart fólk, bara aldrei myndi ég segja þetta og bara, þú veist, bara undir engum kringustæðum, þannig að þú veist það var svona eina sem bara svona situr eftir þetta að hún hafi sagt að ég hafi sagt þetta þú veist, því ég er bara svona berjið mig all you want, skiluru, en mér varst þetta miklu verra að vera að söku þetta
þetta var sérst bara svona út allt, þú veist, það var akkurat þarna útvarsvika í Vestló eða eitthvað þegar þetta var, þannig að það var bara rætt þetta og lesi upp all formspringin sem hún var að svara, það var aldrei talað þetta hafi verið ég, bara eitthvað, þú veist, að þetta hafi gerst í Keflavík og eitthvað svona, og þetta var svo galið og þetta bara svona fever dream í dag. Já. Nei, ég bara, þú veist, þetta náttúrulega bara svakalegt þegar svona internetdæmi fer af stað og ég hugsa bara eitthvað til Twitter-drama og þú náttúrulega varst svakaleg í því. Þú veist, formspring, já, það anonymous, en Elva var bara undir nafni alltaf. Svo fór ég bara inn í líka eitthvað drama sem hún var að bakka þig upp og eitthvað. Hvað var það? Hvað erum við að tala um Nú það? erum við komnar eitthvað way out of topic, sko. Já, við erum out of topic, en þú veist, þannig að ég er bara svona að segja bara svona netdæmi, þessi netheimar voru svo allt öðrisi Já. og það voru bara Já. til að láta allt flakka Mhm. og fólk var bara að teki einhvern veginn bara á teppið fyrir eitthvað svona á allt annan hátt en það myndi vera gert núna, Já. en þetta var skemmtilegt, þetta var gaman. Það var sko bara eitthvað sögur bara eitthvað að því að hún, eða þú veist, þær hafi mætt bara neyri bæ í Keflavík bara eitthvað 2-3 helgar í viðbót að bíða eftir mér Bara reyna aftur, að ég er bara finna eitthvað, sorry, ég er bara djamma svona, þú veist, 3 ára ári sko og djamma, þú veist, ég held í alvörinni ég hafi ekki verið að drekka, þú veist, ég var ekki byrjað að drekka þarna held ég, þú veist, allavega bara eitthvað, ef ég var að drekka þá var svona 2 brísar sko, Já. en Það var Þú bara veist, brálaður. þetta var svo mikið rugl sko og þú veist, ég var alveg heyrt frá, þú veist, þær voru í heimsókn hjá einhverjum gaur og meira þess að hann, þú veist, hefur nokkru sinnum bara eitthvað beðið mig afsökunar bara eitthvað, af því þetta var svo mikið kjaftæði Ó, guð. og þú veist, það voru allir á staðnum bara eitthvað svona, þetta var svo mikið svona, þú veist, þær bara kunni eiginlega ekki að haga sér, skilur bara svona í svona smábæjar, eitthvað svona eða bara þú veist, að fara að djamma í einhverju litlum bæ þegar að það sem allir þekkjast, þetta var svo stygt og já, Já. en þetta var Þetta rosalegt. er góð saga, sko. Já. En þú veist, þessi saga kemur svo asnalega út fyrir mig samt, þráttur að ég, þú veist, hafi bara verið barinn og síðan söku eitthvað svona kjaftaði. Þannig að, þú veist, já, ekkert spes fyrir mig að vera að segja þetta, en ég vona bara að allir, Já, þú veist. já, að ég mér er eiginlega saman. Ég ætla bara að vera eins og Já, þú, þú Elva, veist, bara eins og mér er ég, sama. Bara this is life. Þú veist alveg hvernig þú ert og fólk í kringu þig veit hvernig þú ert og þú myndir aldrei nota annorðið in any kind of way, skilur. Emitt. Þannig að Nei, eða þú veist, ég nenni ekki einu svona að tala meira um það, sko, því að það er svo fjari. Þetta er bara fálnægt og þú veist líka það sem að, þegar svona gerist, það var bara, hvað veit ég, hvað veit fólki sem elskar mig já, og það var þetta bara, það er enn skiptum máli. Já. Ræna. literally. Hér er ég, bara Já. still alive and kicking, Einmitt. sko, 14-15 árum setna, sko. Ég lifði af fyrsta djammi mitt á Center og ég fór nú ekki oft þangað, 2 kannski 3 viðbót. Þetta Nei, er mótandi einu sinni, tvisvar viðbót. upplöfun, sko. Já, þetta er alveg mótandi, sko. Þetta er það. Já, Ég hef nú, eins og ég segi, bæði verið barinn og verið drukkin, sko. Þetta er allt saman mótandi. Mótum en allt sem. Þetta mótum allt saman. Þetta kallast character building. Já. en sko, núna langar mér samt, ég veit ekki af hverju, en ég fór bara að hugsa um djammi í Finnlandi. Nei, Lúísa. Nei, sko, bara af því að, þú veist, af því að þarna kemur kjafturinn á mér er klandur að segja eitthvað að fara heim, skilur, ég hefði átt að, þú veist, segja bara, viltu fara aftur á höfuðborgarsvæðið þar sem þú kemur, þú veist, og þá var ekki hægt að miskila það eitthvað, skilur, myndbönd sem ég á af þér og líka manst þegar þú varst með dauðan síma á djamminu í Finnlandi og ég ætlaði að koma að hjálpa þér heima því að síminn var að deyja og ég, oldest sister, ég segi við þig, ekki, þú veist, ég sagði við þig, ef að síminn deyr, hittu mig þarna, þú veist, vertu kjur þarna, gerðu þetta, ég var bara með 3 skrifa, skilur, bara ef þetta gerist, þá verður þarna, ef þetta gerist, þá verður þarna, bara ekki fara, þú veist, ef síminn er að deyja, ég ætla að koma að sækja þig, mannst ekki eftir þessu, síðan fer ég í Elva, sko, þetta er smá fyrirdreim líka, ég man þetta, þú veist, Ég er bara ekki svona það, einhverju það að móði. ég munið ekki þýði ekki að þetta hafi ekki gerst, sko. Ég er náttúrulega bara með Nei, ég veit það, hræðilegt langtíma minn. Gullfiskur. Nei, en ég já. Framhjóla, sko. ég hleyp um alla Helsingi, Elva, ég hleyp um alla Það var Helsingi, gaman. nei, Er ykkur erstaði? Hver var alltaf því? út af því að ég, sko, ég þól ekki svona og með samskipti í fjölskyldun okkar, sko, út af ég, þú veist, ég er svona hyper samskipti, ég þól ekki það, er ekki að hlusta á mig að ég reyni alltaf að vera svo ógeðslega skýr við alla og ég hef búin að gefa þér, þú veist, bara 3 möguleika og þú veist, ef þetta gerist þá er plan B og þetta er plan C og ég bara, ok, leið að ég fatt að síminn þinn var dauður, þú veist, það kom ekki delivered eða eitthvað, þá er ég, ok, ég var búin að segja henni að bíða þarna
og ég fer þangað og ég fer á staðinn sem þú varst á og ég fer á annan stað og ég bara, þú veist, og ég svo man ég ekki hvort að síminn minn hafi þá verið að deyja eitthvað en ég man ennþá og ég held að ég myndbanda af þér þegar ég kem aftur upp í íbúð sko, það myndi mig eitthvað á þegar þú varst lítilega eitthvað, af því að þú vissir svona sem ég upp á sökina að þú áttir að gera eitthvað annað en þú hafðir bara reddað einhvern veginn heim þú situr sko svona líka svona með putan einhvern alveg sorry, þú veist alveg vissir að ég hafi verið bara einhverju ógeðslegu mission að reyna að bjarga þér og þú veist alveg, já sko já, ég tók svo bara taxa heim eitthvað það reddaðist eða eitthvað svona ég þarf eiginlega að finna þetta sko ég held að Átó væri poppin, er það bara eitthvað ég er bara engin poppin Nei, Átó er ekki poppin Það er bara allir í úlpunni eða næni Þú getur talað við hann vininn Óla talað við hann og sagði honum að þetta er orðið líka þetta er ekki ungbarnaleikskóli eins og Nína en þetta er orðið barnaleikskóli ekki af því að við erum orðin eitthvað gamlar heldur það eru bara littur Svona 6 ára bekkur, Já, early þú veist, við erum að tala um það að við vorum á Átó Já, ég er náttúrulega búin að segja þess að sögja þettinum Já, að það voru krakkar sem voru svona 13 ára mingra við hann inni, sko þú fær ekki ná þessu já, ég nenni eiginlega ekki að tala um áramótaheit langar ykkur að segja ykkur áramótaheit Sko verður maður ekki alltaf að vera með ykkur áramótaheit Mér upplifði allavega þegar það eru áramót að þetta er svona smá, þú veist, ég horfa á árið eins og þetta sé smá lína í svona smá bógin lína sem að lúpast náttúrulega þannig að þetta er alltaf svona ákveð reset point Fyrstu ykkur það ekki? Jú, þetta er reset punktur Og það er svo fínt að svona aðeins reflekta og horfa tilbaka hvernig gerði ég þetta ár? Er ég til að breyta ykkur og allt þetta? Já, Þannig að og mér hvernig alltaf líður mér með þennan part í lífinu Já. langar með að breyta eitthvað til einmitt og það er svo góð tímasetning til þess að eitthvað svona, já, ég ætla aðeins að gera meira af þessu eða eitthvað. Þannig að svo gott að hugsa eins, finnst mér, Sammála, eitthvað svona hluti. Já. sammála, góð tími til að hugsa um hluti Góð tími til að hugsa um hluti. En gera það bara eftir gamlás að þið ætla ekki allir að vera fásjum Allir eru að fá sér. Já, þetta er svona 1. janúar kemur það bara og við erum annað bara Já. spúandi. Já, já, Nei, við viljum ekki gera það. nei, við ætlum ekki gera það Við viljum að vera ógislega flottar. með vinglas í hendi núna Já, nei, við ætlum ekki Ætlum gera það ekki Við viljum ekki gera gera. oh my god en já, ég er með 1 áramótaheit ég ætla að fara í nudd allavega á 6 vikna fresti allt árið Já, og það er svona mitt lofvörð að eyða tíma og penning í sjálf mig ég er að mig í því Ég fíla þetta. þetta er gott Já. Þetta er gott, sko nudd og neglur Já. enn og enn, uppáhalds enn orðið mín nudd og neglur Þetta var gott. Já, Já, erst þú með eitthvað svona þannig? já, ég ætla að byrja í svona einhverju rektar svona, mér langar að byrja aftur að finnast gaman í rektarprógrami Einmitt, eitthvað svona hreyfingu. Já, en ekki eitthvað svona, þú veist, ég er búin að prófa að fara í rektina og finnast bara gera mitt, þú veist, it's not for me Nei, ég þarf að hafa þjálfara sem öskrar á mig að ég sé aumingi ef ég tek ekki einu arbeiði viðbót já. ég er þar, einmitt. skilur Já, þannig að ég er ekki alveg búin að ákvaða, þú veist, ég hef verið í Víkingaþreki í Mjölni já. og svo hef ég verið í Völdfitt líka En þú ætlar í svoleiðis æfingu? já, mér langar Já. að koma mér aftur í þannig rútínu af því að í Já. bæði skiptin, þegar ég var í Víkingaþreki og því ég var í hérna Völdfitt, þá var ég svo dugleg en Já, mér fannst já. þetta svo gaman og ég er ekki dugleg nema mér finnist þetta gaman þannig að ég er svona það er áramóta heiti mitt er að finna mitt svona aftur svona sem að Einmitt. kemur mér í eitthvað eitthvað skemmtilegt skemmtilega hreyfingu En eitthvað svona andlegt, eitthvað svona sem þú ætlar að hugsa öðru sig eða eitthvað svona Já. sem tengir sálinni. eitthvað sem tengir sálinni, ég er náttúrulega hægt á kvíðarlyfjum þannig að ég I have a job to do sko Já. já nei, ég veit það ekki sko með sálarpartin ætli það sé ekki bara ekki beint sálarlegt en meira svona aðeins að finna hvað mér finnst gaman að gera Já. af því að ég átti svo inspirational samtal við frænda minn í jólabóði sem ég var í gær varandi lífið og nám og hann svona opnaði smá augun mín fyrir valmöguleikum í framtíðinu með nám Já. þannig að ég ætla Váku það er frábært. já, þetta var mjög gott spjall hann var alveg bara svona, þú veist fólk er svo eitthvað alltaf að festa sig við eitthvað eina braut í námi Einmitt. skilurðu, þú veist bara, já því ég fór í sálfræði þá náttúrulega væntanlega fer ég beint í klínikina og Já, svona já. bla bla skilurðu
en hann til dæmis bara búin að blanda saman sko, þú veist, hann var með BA í ensku og tók kínversku sem aukagrein, svo fór hann að læra eitthvað varandi eitthvað tölvunafræði og svo bara lærði hann Gervigreind eða jú, ekki? svo fór hann eitthvað með gervigreindina og í dag er hann að vinna með gervigreind og mannlega þáttinn Vá, cool. og þú veist mál, að því hann læriði Já. ensku í BA, skilur þú veist, hann er bara svona, þú getur alveg fundið eitthvað og blandað öllu saman, skilur það Einmitt. ekki bara eitthvað svona, já, af því að þú varst í þessu námi, þá er bara þetta í boði þú veist, þú getur tekið hluti eins og hann sagði, skilur, BA í ensku og svo tölvunafræði það er allt í hennu komin inn í gervigreind, skilur og mállýsku, hvernig gervigreind talar og eitthvað svona þannig, Já, skilur já. og náttúrulega töluðum miklu meira og miklu dýpra þetta, skilur, þannig ég var svona já, þú veist, það er ekki bara eitthvað, þú veist, ég get blandað fullt af shiti saman, skilur Já. þannig að, já Geggjað. þannig að í ár ætla ég að vera svolítið svona að finna hvað mitt næsta skref er pröfa mér, kannski skrá mig í eitthvað diplómunám eða skrá mig í eitthvað svona námskeið eða eitthvað gera Fíla eitthvað, það. ég ætla að gera eitthvað á árinu sem að fikra mig nær því hvað ég ætla að mennta mig. Hvað þú vilt verða þú stóðin stór? Einmitt. En Valgerður, hvað er áramóta heitin? Áramóta heitið, sko, það er ekki rauninni eitthvað svona eitt ákveðið, það er bara svona kannski, ég tek smá undir að gera eitthvað svona meira fyrir mig, verður ekki að segja það? Jú. Svona að finna eitthvað skemmtilegt, þetta er meira svona setja fókusin kannski meira á sjálfa mig og það þýðir ekkert að fókusin hafi ekkert verið á mér þessu ári. Það er bara svona, ég er smá inspired, Lovísa, að þú ætli bara í nudd á 6 fresti. Mér finnst það vera gett, að vera bara, þú ætli bara eða peningunum í það og ég er til í það líka. Þú veist, út af því að maður á það til að vera eitthvað svona, nei, ég ætla bara að setja þetta, kannski að gefa kærastinu mínum eitthvað næs eða eitthvað, ég er bara líð, þú veist, þessum að hinum eða eitthvað, en meira svona, ég þarf líka að þú veist, svona, hvað segir maður, show up for myself. Já. Það er svona, ég held að ég ætla að gera það. En Síðan stundur snýst þetta ekki einu svona nuttið eða neglunar, heldur bara svona að þú sért ekki að svíkja sjálfa Já. þig. Þú veist, ef þú setur eitthvað markmið að gera eitthvað, að þú veist, það er alltaf lægi að kannski í eitthvað skipti þá sé það ekki endilega nuttið eða neglur, en þú veist, að þú gerir eitthvað fyrir sjálfa þig mögulega, og fyrir mér þá snýst þetta líka um peninga, þegar ég er alltaf að hugsa um bara eitthvað, þetta á að vera að fara í bleiur eða þetta ætti frekar að vera að fara í eitthvað annars, skilur Einmitt. þú veist, eitthvað svona kjaftaði með börnin, ekki Ég kjaftaði, trúi því. en þú veist, þannig að bara svona ógeðslega erfitt að þú veist, núna eru börnin orðin 2, 5 og 7 ára, skilur þau þurfa ekki að mikið að mér halda, þannig ég þarf líka að læra að sleppa mér aðeins meira úr þessu hlutverki. Já. Þannig, en já, ég ætla ekki að trufla þig, þú varst að segja. Nei, bara, þú veist, ég er bara svona inspired af ykkur og þú veist, líka bara senasta ár var svona, þú veist, það kom ákveðin verkefni sem voru óvænt og maður verður líka bara svona að njóta hvers einasta dags. Bara, þú veist, þetta er ógsta klísei en bara lífið er núna og maður veit aldrei hvað gerst bara morgun. Og maður er bara á að vera þakkláttur fyrir heilsuna sína og okkur, það er ógst mikið klísa en það er bara þannig. Já. Og maður bara duglega kannski að gera eitthvað hluti sem maður langar að gera. Bara ég ætla að gera það í dag, bara eftir vinnu ætla ég bara að gera þetta eða eitthvað. Já. Þetta ekki einhverja rútínu og svona meira bara lifa meira. Þú veist, make the sense. Já. Mér finnst það líka að alveg margir mætti taka til sín, þú veist, upplifið mjög mikið, kannski ekki eins í dag, en þú veist, eins og þegar við vorum að flytja til New York, það var bara svona, það var alveg galið, en það var líka svona þegar að við fórum að pæla í þessu og bara svona, af hverju ekki? Á meðan að, þú veist, maður getur alveg verið svona að loka á allt, bara svona, auðvitað gerir maður það ekki, þú veist, þú veist, það er svona margir sem bara svona, eru bara svona átó í lás með svo margt, en langa kannski að dreyma stærra, en þú veist, eru kannski með stærri drauma en bara svona myndi aldrei þora að leyfa sér að dreyma stærra, þú veist, þannig að svona Nákvæmlega. ef maður bara svona aðeins æfi sig að opna og segja meira já, eða svona að opna hugan fyrir einhverju bara já, kannski langar mig að gera þetta, þú veist, eins og þegar ég hugsa tilbaka, ég man ekki svona eftir að hafa átt eitthvað draum að flytja til New York, en svo leið og við vorum eitthvað svona, býttu já, þú veist, við gætum þetta alveg, að þá, þú veist, þá er maður bara svona, vá, auðvitað átti ég bara alltaf að vera að dreyma þetta, skilur, hvað er annað sem ég var ekki að, hvað er annað sem ég er að dreyma
þú veist, í undirmeðutundinni eða eitthvað svona, þú veist, sem maður er ekki að leyfa sér að, þú veist, huganum að fara, skilur Einmitt. Og þú veist, þannig ég veit ekki, kannski er þetta ótengt því sem þú varst að segja en ég bara svona væri til í að fólk væri dugleira að dreyma stærra fyrir sjálfa sig nei, já, klárlega, mann á að dreyma stórt og líka bara, it's not that deep. Þú veist, það er ekkert, þú veist, ef þú vilt gera eitthvað, gera það bara og þú veist, frekar að gera það bara, frekar að vera að hugsa það einhvern tíma. Bara Já. klára það, gera það og þarna líka bara, þú veist, það er eitthvað sem fyndi að segja þetta, en línan á milli bara lífs og dauða, hún er mjög fín. Þannig Já. að maður á bara að gera þá hluti sem mann er langað til að gera og gera það bara núna, gera það sem fyrst. Ég veit að þetta var mjög djúpt, en það er bara þannig. no regrets Það er bara þannig. Já. Lóðis að krinsa hefði ég sagt það, sko. Já, gott ég sagði það. Já. En ég ætla líka að koma með eitt punkt sem að þetta er ekki árum það heiti mitt, af því að ég er búin að vera, ég byrjaði að gera þetta í sumar, af því að ég og Telma vorum í Tælandi allt sumar, þar sem að, þú veist, við vissum ekki hvað dagur það var. Þú veist, við vissum ekki hvort það væri þriðjudagur eða sunnudagur eða laugardagur, skilur þú veist, og okkur var alveg sama, því við vorum ekki að gera neitt, við vorum bara að njóta. Og það geti verið að ég sé búin að tala um þetta við ykkur stelpunar eða eitthvað, en ég var allavega búin að tala um þetta í vinnunni, en ég ætla að halda þessu áfram og ég mæli með að hætta að bíða alltaf eftir helginni Einmitt. til að njóta. Þú veist, það er svo fast í manni að maður er bara eitthvað svona, þú veist, sérstaklega eins og ég sem er að vinna alla virka daga og þú veist, þá er bara, þú veist, maður er bara, oh my god, hvað þessi vika er lengi að líða, það er bara miðvikudagur og svo kemur fimmtudagur og svo er maður bara eitthvað svona að bíða eftir laugadegi til þess að fara í frí frá vinnu eða eitthvað blá blá, samt að maður kannski að gera helling á laugadeginum, þú veist, að hætta þessum hugsanahætti, að bíða alltaf eftir helginni og þú veist, þá býr maður bara til þann viðhorf innra með sér að það sé bara hægt að hafa gaman um helgar. Já, já. Þú veist, það er hægt, þú veist, jú, maður er kannski búin á því eftir vinnuna á þriðjudegi, en þú getur samt alveg hitt vinkoneinar í 2-3 freyðinsglös Já. og bara farið síðan heim, skilur. Það þarf ekki að vera laugardagur. Nei, nokkulega. Eitthvað svona þannig og þú veist, mér finnst svona eða bara fara í sund eða Já, eitthvað, þú veist. alltaf áfengi Nei, bara, ég er að horfa á freyðinsglasina fyrir frá mig. En við erum alltaf búin að vera duglegar með þriðjudagana. Já, þú veist, við erum að hittast einu sinni í viku, við stelpunum og þriðjudum en þú veist, líka bara eitthvað svona þú veist, það er samt alveg dæmi, við erum ekkert eitthvað að bíða eftir helginni til að hittast við Nei. hittumst bara á þriðjudum, skilur Nákvæmlega. og líkum helgar, en þú veist Já. en líka eins og með svona date nights eða þú veist, fara í bíó eða fara kannski kíkja í góða hirðirinn eða eitthvað þannig, skilur þú veist, svona hlutir sem að maður er vanur að vera eitthvað æ, gerðu þetta bara um helgina eins og maður get ekki fengið að njóta á virkum af því að Já. það að fara í góða hirðirinn er bara að njóta fyrir mér, skilur þú veist, mér finnst það bara gaman Ég meina helgin er bara eitthvað 20% eða eitthvað af já, já, lífinu þínu þá. þannig að stelpuna sem ég er að vinna með þar veit þetta, þú veist, ég kom stundum bara eitthvað svona inn í vinnuna á miðvikudegi og þær eru bara eitthvað svona, oh my god, þú veist, það er svo stutt í helgina og þú veist, sjá þær mig og þær eru bara, nei, við ætlum ekki, þú veist, við erum ekki að hugsa þetta þannig, við erum ekki að bíða eftir helginni, Nei. skilur, við ætlum bara, það er miðvikudagur í dag og við ætlum bara að gera hann góðan, skilur Já, já. Bara í dag er góð dagur. Já, og þetta á bara við þú veist, mánudaga, eins leiðilegir og þeir geta verið, skilur, þá er maður samt bara eitthvað svona, ok, ég ætla bara að líta á þetta sem reset, það er bara 9 vika, skilur, þú veist, ég ætla bara að byrja bla bla, kannski skrifa upp matalista fyrir, eða skilur, bara svona matseðil fyrir vikuna, eða eitthvað, skilur, Já. I don't know, skilur, bara einhvern veginn gera alla daga góða. Þetta er svona romantisera. Já, basically. já, hversdagsleikan Já. Þannig að já, ef að þú ert að hlusta þá bara mæli ég eindreið með þessu þetta gerði lífið mitt betra að hætta að bíða eftir helginni. Höfst 9 to 5. og oft er þetta bara eitthvað í hausnum þú veist, bókstaflega, þú veist, ég var alveg lent í því að vera bara í eitthvað svona þú veist, bara eitthvað svona uppljómun þú veist, bara þú þarft ekki annað en bara þú veist, klokkar sjálfa þig bara eitthvað, af hverju er maður svona og þegar maður fattar það að þá er maður þarf ofta ekki meira en það bara eitthvað, heyrðu, hættum að láta svona þú veist, það er ekki svona auðvelt með allt en það er svona sumi hlutir sem bara, heyrðu, nú ætlum við að hætta þessu að, þú veist, alltaf að bíða til helginni til dæmis, en þú veist það, já það er góður tímamótur til þess að taka sjálf á sig í smá skoðun og Ég held það. Já. Það held ég. Grautþunnur, búin að æla og þá er bara næsta dagskrá bara inspirational rífa sig upp á raskatunum board, hvað heitir þetta? Svona vision board. Ég sá eitthvað gera svona bingo card. Já,
Það er örugglega meira fyrir mig. Ég er ekki að fara að setjast niður og vera bara eitthvað skæri og Nei. límstifti og... Nei, ekki þannig, en þú getur gert í Canva. Það er gaman. Það er að gera svona stórt spjald í Canva og prenta síðan út á A3 og bara... Já. Ég sá líka, fyrst við erum að tala um þessa hluti, að þegar fólk er að gera svona vision boards og ætlar að gera sér einhverja stóra hluti á árinu og eitthvað, að setja ekki innendilega myndir af the destination, heldur setja myndir af The journey. Já. Það er hvetjandi og það lætur þig klára þetta. Já. Þú veist, ef maður ætlar að vera eitthvað dölur ræktinu og ekki setja mynda á einhverjum fullkomna líkama sem að þú ætlar að reyna að tjúfa eða eitthvað, setja bara myndir af bara gælu í ræktinu eitthvað. Já. Því það er eitthvað sem þú ætlar að... True. Það er meira hvetjandi, víst. Já. Þannig að, já. Og eftir það líka bara miklu eftirminnilega þegar maður er búin að ná markmiðinu þá man maður, þú veist, oft eru svona, þú veist, góðu minningarnar að, þú veist, hvað það laði mikið á þig, Nákvæmlega. en þú veist, ekki endilega að ég náði þessu, heldur svona, þú veist, hvað maður gerði til þess að ná einhverju. Einmitt. Nákvæmlega. True. En ég held að þetta sé bara komið, ég veit ekki hvað þetta verður langur þáttur, sko. Lord. Það er jafnvel hægt að klippa í Giving the 2 people- þætti, sko. Ekki satt? Ég veit ekki hvernig við myndum gera það, þú veist, bara eitthvað, Part 1, part 2. hér ætlum við að stoppa og halda áfram seinna. Nei, fólk fær bara alveg bombu í loka ás. Nei, sko, ég er svo mikið að fara að klippa þetta út nakin á fjórum. Þetta var bara svo að... Shit. Einmitt. Þetta er algjör cliffhanger fyrir fólk. Já. Bara, ég er bara nakin á 4. Það er þetta búið Þetta var bara svo Animal Kingdom. Eitthvað. Þetta er bara hræð. Þetta er Og svo bara þetta virkja, vassvirkja eins og væri bara eitthvað squirting all over the place. Sko. Þetta var í alveg, það væri þetta klippa þannig. Það væri hægt að virka þetta. Bara come to find out að ég er að tala um að æla. Guð, ég er bara smá stressuð yfir öllu þessu. En það er ekki neitt. Nei, On we go. það er ekki. Ég ætla bara að enda þetta á að þakka styrtaraðalum af því að við þurfum að ræða allt sem við erum búin að klippa út og við byrjum bara að byrja um afsökunar á því. Já. Tjók.